kan ram ah hin chim tam ngaimi cu atutan kan crusade cu revival a tla. Atutan kan i pumhnak cu revival a tla ti hi a tam ngaingai i cuti kan ti tikah voi tampi kan chimmi cu tui deuh le thatho ngai in hla kan sak khawh tik le nuam ngai in kan hei lam khawh tikah khan tampi cu revival a tla tiah ti hi si tawn rua tiah kan hmuh i cucaah revival timi hi zei set hi dah a si i revival a tla ti kan timi hi zei khi dah kan chimmi taktak le a hmaanmi taktak cu a si kan ti tawnmi hna hi tah a rak hmaan maw hmaan lo dah cute cu pakhatnak ah vun hal ta kan duhmi a si. Revival cu Mirang holh si i Lai holh cun ṭhanghnak kan ti ko lai cu. I ṭhanghnak hi kan Bible ah Biakam Hlun zongah siseh, Biakam Thar zongah siseh a um pah lengmang i i Biakam Thar minung nih kan hngalh bikmi ṭhanghnak cu Pentecost ni a si. Pentecost ni ah Thiang Thlarau a rat tikah minung thongthum nih Pathian bia an cohlan i an sual an i ngaichih i Jesuh min in tipilnak an ing hna i Khrihfabu ai thawknak zong kha a hong si tikah cu revival ṭhanghnak cu pe in Khrihfabu ah hin zeimaw caan zeimaw caan ah hin a um tawn ko. I ram lei a ram hoih zong in um cun chungkhar zong in a um kho pumpak zong in a um kho ve. I asinain Laimi nih revival kan timi belte kan i pumh tik paoh i kan i nuamh paoh khi revival a si kan timi belte khi zeidah si hnga tiah na kan hal duhmi kha a si. I cucaah cun revival taktak nih cun sualnak a kan hmuhter i sual ngaihchihnak a umter. Thawngṭha bia kha cohlan minung tampi nih an cohlan i minung tampi nih Jesuh sin an kir. Cucaah cun kan i pumhnak ah hin minung tampi nih Jesuh sinah an kir i an sual an i hmuh i Pathian an thangṭhat i Pathian le an kir si ahcun maw cucu ṭhanghnak cu a si ko hnga. I cucaah cun Lairam ah hin a hmaan hmaan lo ti cu kan va tel dih cio lo caah kan hmuh cio dih lo caah khan kan hngal kho hnga lo. Cucaah cun ṭhanghnak hi a um kho ko. Pumpak ṭhanghnak zong um kho, a bu zong an um kho. I ti cu kei keimah i kei hmuh ve ning cu a si. Si revival kong ceih ding si tikah thil har ngai si. Bible ah hin direct direct in revival cu cucu si, cucu nan um ahcun revival a tlung lai ti bantuk kha atutan i tuzan i kan i ruah hnga dingmi hi Bible i cuti bak cun a um, cucun a si lai timi hi a tlawm ngaimi si. Asinain Bible chung ṭhiamṭhiam in a lang khomi kan vun i hrawmh bia khi si lai. Atu biahalnak pakhat cu civui kan tuah tikah, kan i pumh tikah thlarau a tla a tla lo kan timi hi zeidah a si, revival cu a si taktak maw ti khi a si. Vun leh ve ka duhmi cu pakhatnak ah revival a tla ti hi pakhatnak ah van hrilhfiah ta ka duh i thlarau a tla kan timi, revival a tla kan timi hi hlanlio concept kha si rua te ka ruah i kan i Laimi cu kan van a ṭha timi kan hmang. Na van a chia, ka van a ṭha kan ti i sullam cu ka van a chia ka timi cu ka cung i ummi cunglei ka luzawn i ummi ka van hi a ṭha lo tinak khi si. Mah cucu a ṭha lomi nih cun a run ka tlak i ka cungah ṭhat lonak a tlung. Na van a ṭha ti cu na cung zawn i van kha a ṭha i a ṭhami nih an tlak ti khi vanchiat vanṭhat a tla kan timi si. Sinain kan hei timi cu khuazing sin a rung tla ti kha cu si cu si ko nain kan biafang cun kan van a chia, kan van a ṭha kan ti. Cu bantuk cun thlarau zong hi thlarau a tla kan ti lengmang. Tutan kan i pumhnak ah thlarau a tla si lo sile revival a tla kan ti. Zeizong vialte hi cunglei khin run kan nenh selaw khi kan lawhter pengmi tu kha pakhat thazaang vun in pek kan duhmi hna cu revival a tlun zong a si sile revival hi cunglei in tanglei a rung tlak khi si loin chunglei i um ciami thlarau kan ngeih ciami tu kha a cawl i leng ah chuah tu khi revival cu a si awk a si ti kha van chim ka duh i zeicahtiah cun Laimi nih zei ruangah dah thlarau a tla thlarau a tla ti hi kan hman lengmang hnga aw ti hi ka rak ruat i asinain a hnu ah ka phi ka hmuhmi cu biaphuan dal khatnak caang hra nan rel a si siah cun John nih Mirang cun when I was in the Holy Spirit a ti i a sullam cu thlarau in ka um i ti khi si. Asinain hei leh ahcun thlarau nih lam a ka hruai i ti tu khi chim duh deuhmi khi si. Mah ka Lai nih zeitindah kan rak leh tiah cun thlarau nih a ka tlak i tiah Bible ah khan ai rak leh caah kan i pumh fate kan hlasak a nuamh deuh i thlarau a tla kan rak ti lengmang mi biafang tlak hi kan Bible cahlun ah rak ummi si. Me hi hei remh kho u selaw thlarau hi zeitik hmanh ah cunglei na kan tlak hnawh lo i kan chung i ummi thlarau tu kha rian a ṭuan i thlarau nih kan nun kan zeizong vialte a kan uk a kan pen a kan control khi Bible nih revival a timi cu a si. Cucaah cun nihin Lairam i kan i pumh i kan hlasak a tui deuh music a ṭhat deuh i revival a tla kan timi khi cu thlarau nih rian a ṭuan i kan hlasak a nuamh le kan hlawptlo zong cu a um ve ko lai nain a tam deuh cu music le kan hla kha harmony ṭha ti a kal i music a ṭhat i hla tui te kan sak khi revival kan ti deuh mi si ko rua hlah maw ti hna hi ka thinlung chungah a um i a tam deuh Lairam i kan i pumhnak i revival a tla kan timi le civui i tutan cu revival a tla kan timi khi mitthli bak kha thlacam le sual ngaihchih Bawipa lei kir result kha a um lem lo. E hla hi sak i nuam em em music zong that i aw ṭha ṭha nih hla ai ah pai ah an thlan he an kan hruai khi kan i nuamhmi khi si me khi khi kan i nuamhmi khi thlarau a tla revival a tla kan timi deuh hi a si ko rua te ka ruah. Cucaah cun Lairam hrawnghrang i thlarau a tla kan timi pumhnak le civui pawl a um khawhnak hnga ding ca biapi mi cu music tum thiam bak hi piangthar si zong si lo zongah music keyboard a paing bakmi pakhat kan ngei i hlasa thiam bakmi panga ruk nih kan thiam bakmi hla in kan sak piak peng paoh ahcun Laitlang i revival timi cu tla peng ko lai ti kha chim ka duhmi si. I I khi thlarau taktak i rian a ṭuan a si siah cun a music le khi a hla ai kaih zong cu a bawmtu cu si ve ko lai nain mah kha a biapi a si awk si lo. Kannih Laimi revival a tla kan pumh a nuam kan timi hi zei khi dah bik deuh si rua tiah cun hla kan thiam ciomi music nih vun kan hruai i pukchik pukchik he kan vung chei khi khi revival tiah kan puh bik cemmi a si rua ti hi atu na vun kan halmi he vun leh ka duhmi si. Sinain cuti ka ti tikah Laitlang pum ah revival a tla bal lo ka tinak cu a si hlei lo. Cun hlasak nuamh kha revival i a result a si ti zong kha a result a si lo ti zong ka chim duhnak cu si lo nain Laitlang i revival a tam deuh kan timi kan pumh revival tla lo e thlarau tla lo e kan timi hi hla zalong tein kan sak lo music le hla ai kaih lo hna hi a bik deuh an si ti hi a tawinak in vun chim ka duhmi si. Revive kan ti tikah hin Laiholh cun ṭhangh ṭhangh kan hei ti ko i mi hi a thimi revive va tuah kha ma si maw ai hngilhmi dah si hnga phundang cun zumlotu kha dah ṭhangh ding a si i cun thlarau nih a ṭhangh tawn i zumtu cia a tlu a rilmi kha dah a si hnga silole a pahnih in maw a si kho ko hnga? Si uh, thawng zong nih vun chim te lai i revival ti cu amah mirang biafang in a zoh si ahcun revive a si ciami kha a tlu a ril i ai hngilh i vun ṭhangh ṭhan khi revival ti i a biafang nih a sawh duhmi cu a si. I a bik tak cun makha si ko nain Pathian nih revival a tlunter tiah Bible zong ah siseh cun Khrihfabu tuanbia zong kan hmuh tikah hin zeitindah um hmasa tiah cun Pathian nih zumtu a si ciami kha a ṭhangh hmasa hna. A ṭhangh hmasa hna i cu a ṭhanghnak hna hmang cun zumlotu vialte zong kha a ṭhangh chih hna tu khi si. I hitin a hei zoh a si siah cun khatin a hei zoh a si siah cun zumtu ca lawng ah si loin zumlotu ca he khan a si chih. Asinain a hmasa deuh ahcun zeitik hmanh ah zumlotu a hmang bal hna lo, zumtu a hman hna i zumtu zeimawzat an i ṭhanghnak tu kha Bawipa nih thluachuah pek i a karhter tikah a hnu ahcun zumlotu vialte nih kha revival thluachuah le Bawipa bia duhnak le halnak le khamhconak le i ṭhanghnak le nunthlennak vialte kha zumlotu ca tiang zong khi a va si chih. Cucaah cun a hmasa bik ahcun zumtu ca a si. A pahnihnak ahcun cu zumtu kan i ṭhanghnak nih thluachuah vialte kha zumlotu zong nih an va co khi a si tawn ti hi a chimmi ah khan vun chim ka duhmi si. U Thawng hna nih vun chim ve tung a si lo. Cun a hmasa ahcun zumtu kha zumtu pawl kha hngilh lo hmasa a hau. I, i ṭhangh ta a hau. Si, Pathian nih zumtu kha a ṭhangh ta hmasa. Silo minung biachim ka chim si ahcun zumtu kan i ṭhangh hnu ah khan kan pawng i zum lotu zong kha Pathian bia an hei thei kho. Kanmah kan i ṭhanghnak thluachuah khan a piangthar lomi zong nih Pathian bia an va theih an va piangthar kho te. Kan nun in kan zohnak zong in kan hlasak a nuamh tuknak zong in Pathian kan biaknak a nuamh tuknak zong khan zum lotu vialte zong kha Pathian an hlam i a donghnak ahcun a result kan zoh tikah zumtu he zum lotu he cungah khan thlarau nih rian a vun ṭuan khi a si tawn ti kha chim ka duhmi si. Khrihfabu Khrihfabu tuanbia cu biakam hlun thok te khin zumtu hi an va kal tawn i an va tlu tawn. An va tlu tawn i a mit dengmang tawn i makhan Pathian nih a von ṭhangh tawn hna i cun a va kal tawn i mah cu bantuk cun Khrihfabu zong hi zeimaw caan ah cun zumtu hi kan pupa hna kan upa zumhnak a fekmi an vong lo tlau. Mah ṭhangthar mino nih a phung men in Pathian an van zumh taktak an van hngalh lo hei ti bantuk khan ṭhanghnak tete hi cu a um tawn phung si a um tawn awk kha a si ko. Cucaah a ṭhangh zumtu punghman tein ningcang tein kan um zungzal khi ṭhangh cu a va hau lo ve i hngilh caan hei ti bantuk kha a um tawn tikah khan ṭhangh kha kan herh tawnnak kha si. Mah ka Bawipa nih a tuah tawnmi kha si. I revival paoh hi cu minung lei kap i i timhtuah i kan duh paoh ah khan a rak ummi a si theng lo i a biapi cu Pathian nih khan a umter tawn. I rampi huap in a umter tawn. Cun zeimaw caan ah cun cuti kan ti zong ah cun pumpak ca khan cun kan si a vangh tuk le kan awlok a chon tuk tik i Pathian kan va kawl ah khin pumpak ca ah cun zeimaw caan ah cun minung lei kap zong khan kan va sut kan va kawl zong ah khan a va um kho ve nain rampi huap in siseh Khrihfabu pumpi huap in siseh miphun huap in siseh a tlun tawnmi hi cu Pathian nih a rak tinhmi program chung hin a rak kal lengmang mi si ti hi cucu a rak kal tawnmi cu minung cheu cu hman i zumtu cheu kha rak hman tawn hna ca khan a rak si ti kha kan hmuhmi cu si. Tahchunhnak ah Laitlang ahcun Khrihfa ram kan si i kan zapi kan pianthar lo hmanh ah Khrihfa tiah ai timi lawngte kan si. Kha Laitlang kong boruak zong thei lomi, Laitlang Khrihfa kong thei lomi Kawl lakah khan tia hawpuai va tuah usih law pakhat khat nih mu va kal tia hawpuai va tuah usih law Buddhist lawng te kan hmai ṭhu hna sih law kha khan revival tlung kho maw? Mah ca cun revival hi a taktak ahcun zumtu hna caah a si i zumtu hna ai thawk ka timi kha si. I a um ning cu zum lotu a simi Kawl pawl an va si zongah biaknak dangdang an si zongah mah lakah khan tahchunhnak ah thawngṭha chimtu mi zeimawzat kha Pathian nih a hman hna a si ahcun kha hna hmang khan a kal a kal ceomo hnga i revival ti cu minung tlawmte zong khan a pok ko hnga i minung pahra kan i pumhnak zong khan revival a tlung ko. Mah kha pahra khan pakul 30 a va kal lengmang hnga a donghnak ahcun zumlotu a simi lak zongah khan a za in a thong tiang zong khan ni zeimawzat chungah cun a thla zongah maw a zeimawzat chungah khan revival a va tlung kho ko ti kha van chim ka duhmi si. Amah belte revival a tlun khawhnak hnga ding caah Pathian nih a hmanmi hna, a revive mi hna, a hrimhmi hna kha cu zumtu an si hrimhrim. Mah kha zumtu a ṭhangh a hrimhmi hna nih thluachuah a hei hrawmhmi hna minung biachim ka chim si ahcun kha ṭhanghnak fate a tlungmi nih ai hrawmhmi hna thluachuah kha a karh a karh a karh lengmang si ahcun a nganpi zong ah khin a va cang kho ko ti kha ka van chim duhmi cu si. Cun pakhat ah. zeitindah khi a dikmi ṭhanghnak te cu revival le a dik lomi ṭhanghnak hi kan thleidan khawh lai. Tahchunhnak ah cheukhat cu camping crusade lio ahcun ṭang i cumh in sual ngaihchihnak taktak a ngeimi phun khin mitthli he thla cammi le tete khan min um natein tlawmpal ah anmah ning an tlu ṭhan. Bantuk pawl kha ai ṭhang lo ti maw kan ti lai? Ai ṭhang ko natein a tlu ṭhanmi a si ti maw kan ti hnga maw? Rak ṭhang lo taktak i rak ṭah khawh ve dah si ko. U Thawng nih a vun leh hlan ah pakhat te vun in hal ve kan duhmi hna cu revival ah hin thlarau thiang revival le thlarau thur revival hna hi a um maw ti zong kha vun in suainuai chih hna kan duh hna i amah cu zong cu thawng zong nih vun a hmuh ning vun chim ve tuah selaw. Caan sau nawn Laitlang ah hin kan tlong leng ve i Mizoram lei zong ah caan zeimawzat kan va ton len ve tikah hin revival timi hi zeimaw cun kan hmuh caan a um ve tawn i i na hal bantuk khan revival hi phun hnih um ko tiah kei cu ka hmuh. Zei ruangah tiah cun ningcang lo a simi khuachia thlarau thurhnawm lei kap in revival a um kho ko ti kha pakhat ka hmuh. Cun a thiangmi thlarau revival zong um kho ko. Cun culawng si loin minung lei nih kan duh tuk i minung lei i siter kan duhmi revival sawsawh zong kha a um kho ko rua ti hi keimah nih cun ka hmuh. Maza cun revival hi phunphun a um ko lai tiah kei cu ka ruah ko cu. Cun khi kan no deuh lio caan i revival hoi hna cu hi ningcang lo ngai khin a um ko i maka tiang ka hei chim ko ning law ningcang lo ka hei ti tiang ka hei theithiam ko law cucu Bible ning lo pi khan revival kha a rak um ko i kan khuaruah zong khi a rak har ko. Sihmanhsehlaw mah bantuk kha a bia lo ning i ṭhanghnak a ummi hi khuachia rianṭuannak hna zong a rak si kho ve ko ti kha kei cu ka ruah ko cu. I ca cun a hmaanmi a dikmi revival nih cun thawngṭha chimtu zong a hrin, cun midik cak zong tampi a hrin, cun Khrihfabu zong hi a sersiam. Kum 2004 Lairam i ṭhanghnak kan timi hi kan hawipa nih cun vawleicung pumpuluk i a ngan bik ṭhanghnak a si tiah a ti. Vawleicung pumpuluk ṭhanghnak ummi vialte lakah a ngan bik a si tiah a cauk zong a ṭial. I Lairam ṭhanghnak a cheukhat caah cun nichuak zong khi an ti. Ai cu bantuk ṭhanghnak va ti cu an ti nain kha kum 2004 khan in Lairam hi a tampi a lut ai let. Thawngṭha chimtu tam tuk an chuak, singkar tam tuk an chuak, Khrihfabu tam tuk ai thleng ti hi keimah nih cun ka hmuh. Ma caah cun kha bantuk revival hna kha thlarau tak revival a si tiah ni 300 le ni 45 hrawnghrang kan rak i pumh kha kha bantuk revival kha cu a tak bak ko ti kha kei nih cun ka hmuhnak a si. Sihmanhsehlaw revival a si ti i lam le lam i he ti khin hei rilh lua lai lua i vati nih a dih ṭhanmi kha cu kha kha cu minung lei revival zong a si kho men ko ti khi caan caan ah ka ruah caan a um. Voikhat ah Mizo lei i kelkang i minung a zaza an i but i vawlei hna an ei, an rilh, an dam tiah Facebook hna an rak thlahmi revival kha zeitindah na hmuh ning si? Mah kha anmah nih cun ṭhanghnak a tlung, revival a tlung, thlarau rianṭuannak si an ti i mah kha vawlei hna an ei, tlak hna an khuat, an ril khatin ummi kha thlarau revival ti awk a ṭha maw? Aw, kha bantuk tete kha a si fam atu ka van chim duhmi cu ai ṭhang taktak ko khuaruahhar tampi a um ko i mah bu ah khan ai ningcang lomi thil tampi a um tikah khan Pathian lei a rami thlarau thiang revival cu cunglei in a rami cu a thiang tiah Cathiang nih a kan ti bantuk khan a hramthok zong in a lai zong in a dong tiang hi a thian awk a si ko ti kha keimah nih cun ka ruahmi cu si. Cucaah cun kha bantuk tete um tik tikah khan ai ningcang deuh lo tiah ka van timi kha si. Pakhat te ka vun hal ta lai. A thiang na timi ah khan a zei khat a thiang kelkang ahcun vawlei an eimi kha ma thur na ti maw? A zei khat a thiang a thur na timi kha? Oh, si revival a tla ti tikah hin zei hna dah um ti ahcun thlarau fa hna um kho. Kha bantuk te hna cu a thiang tiah ka ruat ti lo. Cun taklawng i um te hna, nu hna taklawng i umter hei ti bantuk kha kha bantuk tete ningcang lo minung phung ning lo tiang i a kalmi ei lo ding ei an ti bantuk khan mu si lo dingmi minung sining nih a si lo dingmi kha tam tuk a si tikah khan biakinn chung te hna i Biakinn te hna i a lu tawi voi sarih e voi kua e tiah ti bantuk i revival a si kan timi te hna kha cu kei cu ka ruat kho lo. Kha bantuk kha a thiang lem lo ka timi cu si. Anmah nih hei hal hna usih law thlarau nih a ka fial. Kanmah cu van chim lo David siangpahrang te hna hmanh pei ning lo le cang lo nan um cu thlarau nih cun a zei paoh in a kan hruai ko tiah an ti tawnmi khi tah zei tindah kan ruah ning. Si mah khi khi te khi a hram cu ti hin a si tiah ka hmuh i Thiang Thlarau nih cun Baibal i a um lomi zong hi a kan tuahter ko ti kha a hram a si. Mah kha a hram a simi nih khan thil tampi a hrin cang i khiah a ri khiah khawh a si ti lo, tlaih awk zong a ṭha ti lo. Sinain Jesuh nih a chimmi cu Thlarau a rat tikah cun ka rak in cawnpiakmi hna te kha a lak lai i Amen. aan chimh ṭhan hna lai tiah Si. Johan dal 16 ah fiang tein a chim. Cucaah cun Baibal ah a um ti lomi le taksa thil hmanh i a hmaan lo tiah kan ruahmi hi cu Baibal nih keimah kha sunparnak a ka pek lai tiah Jesuh nih a timi kha kha thil nih khan Jesuh kha sunparnak a pe kho hrimhrim lo. Cucan Jesuh sunparnak a pe ti lomi tuahsernak kha cu zeitik hmanh ah a thiangmi thlarau in a rami a si tiah kan ti khawh lonak kha si. Sihmanhsehlaw a thiangmi thlarau in a rami tuahsernak cu a tuahmi thil nih khan Jesuh kha sunparnak a pek i mi nih si ve duhnak le hngar duhnak le a Pathian sunparnak an conak ah a cang tawn ti khi keimah i Baibal ka hmuh ve ning le cun caan saupi kan hmuhtonmi in ka tuaktan ka ruah chun tikah a si. Cun kha bantuk kan timi atu ka van chimmi phun tete ningcang lo deuh ka timi kha a um tawn nain a hnu caan sau nawn a va kal tikah kha bantuk thil ahohmanh nih kan tuah ṭhan lai an ti bal ti lo. Cun kha bantuk kha an hlam ti lo. Cucaah cun hi bantuk thil hi cu kan ralpa rianṭuannak a tam deuh ko ti hi ka hmuh. Cun ka van pet rih siah cun kan ralpa hi zeitindah rian a ṭuan khawh tiah cun Baibal fiang huaha loin Pathian duh ngai ṭung biatak fian huaha lo i duh tisa duhnak i duh Baibal kha le fian huaha lo cu karlak ah cun khuachia hi rianṭuan a duh ngaingai ti zong hi kei ka hmuhmi si. I cucu zeitin dik nan hmuh ning si ve hnga cu ka thei lo i mu. Cun donghnak te pakhat kha campaign chungah speaker um chung le mi tampi he pumh lio ah cun tui ngai in hla zong sa ve mitthli he zong sa ve thlacam tik zongah mitthli he thla cam ve ko na tein camping a vun dih i zarh khat ah maw zarh hnih ah maw mah ning si ṭhan i zu ding mi si cun din ning kel tein din ṭhan mi hna khi ta ai ṭhang lo ma si hnga maw ai ṭhang ko na tein a tluk bia dah si hnga? Si a pahnih si kho i a tluk zong a tluk bia zong si kho cun ṭhangh tinak nakin Pathian bia a co khamhnak a co a piangthar taktak le piangthar taktak lo ti zong khan ka hei hman ko hnga i crusade kan kai kan tuah camping kan tuah i zarhkhat chung maw chung maw thlakhat chung maw ai ai hi i tlawmpal i a tlu i khi a nun ṭhing i a va kal pengmi cu vei a ṭuh a si tiah hei ruah awk kha si ko. Kan i palh zong a si si le Pathian nih a kan mawhchiat tuk lai tiah ka ruat lo. Zeicahtiah cun thlarau lei thil cu zakhat ah zakhat khan vawlei cungah min thut awk a ṭhat lo caah a tlangpi in zarhkhat chung Pathian bia ngaih i ai hrimh i a zarh hnihnak ah mah ning simi thlakhat chung Pathian bia ngaih i thlakhat a dih bak i amah ning a simi zumtu ka si ai timi le khamhnak ka co ai timi cu zeitik hmanh ah khamhnak na co taktak ko ti awk hi cu aa rem hrim awk a si. Amah belte kan pianthar hnu zongah aho paoh hi va tluk tak dak kha phung si ko. Asinain thlarau nungmi kha kan ngei caah kha thlarau nungmi nih khan a kan sik peng i kha kan va tluknak hmun ah khan nuam lo na kan tuah peng lo a si si ahcun thlarau ka rak ngeih lo bia ka si ko. Cucaah cun ka nun ṭhing peng i camping zarh khat ka kai hnu, thla khat ka kai hnu zong i ka kal peng a si si ahcun khakha cu revival cu vun chim loin khamhnak hrimhrim ka rak co lo. Hawi sinah mitthli tlak hi a har zong a har nain a fawi zong a fawi te cu. I mitthli tlak paoh hin pianthar a si lo. Khi biachim thiammi te nih lungno tein mi hian mitthli seh ka tlakter hna na ti cun nangmah kha na mitthli thla bak law panga ruk paoh nih cun an in zulh colh lai. I phungchim pakhat ka si tikah mitthli phungchim nih kan vun thlak ahcun a lulu khan mitthli le mitthli kha ai sawm ko. Cucaah evangelist nih kan hman ngai tawnmi kan hman hrimhrim a va si pek si lo pek ah cun thlarau nih kan nun i siaherhnak rian a ṭuan, siaherhnak a kan pek i kan siaherhnak kan kan mitthli a tlak tikah khin an mitthli tam an mitthli tampi rak tla ve ko. Mikhin mitthli a tlakmi khi khi a mitthli tlami paoh khan pianthar a rak si hrimhrim lo. A ruang cu mitthli tlami le mitthli tlami cu hiti kan i hmuh hmanh ah pei kan mitthli tlak colh ve ko cu. Mithi in kan kal tikah ṭah thiam tukmi a mitthli tla na hmuh ahcun duldul tein na mitthli a tla colh ko. Cucaah cun mitthli tlak hi mitthli cu kan thinlung i a tette si a hmaanmi si sihmanhsehlaw mitthli le mitthli hi ai sawm. Mitthli tla bu tein bia kan ruah cun na mitthli kha ve a tla ve ko lai. Cucaah cun camping i mitthli va tlak paoh, la va sak i kutte i hler i mit i chinh paoh kha pianthar a rak si lo. Amah belte piangthar mi tu nih khan an mitthli cu a tla ve tawn. Cun hla an sak tik zong an mit in i chin, thinlung tak in an sa. Asinain kha lakah khan a ṭuh tampi an rak um ṭhiamṭhiam ve ti kha chim ka duhmi si. Cathiang nih kuatkhatnak Johan a ngan panga 18 ah fiang tein a kan chimh bangin Pathian fa a simi nih cun sualnak a tuah peng lo tiah a ti i cun Pathian fa an si taktak ahcun sualnak tuah peng khan cun an um awk a si ti lo. Cucaah cun peng a si ṭhan ah khan cun a original a si ko rih tinak si, zeihmanh ai thleng lo tinak kha a si ko hnga tiah kei zong ka ruah ve. I leidong vialte hi a tuh hi um dih ko, ma cu piangthar tuh zong cu a um ve. Ma cu atu hoi hna cu Khrihfa si le atu chanthar thil hi a thiam in kan thiam dih cang i atu hi aum an i thleidan awk a ṭha ti lo. Hallelujah au he hlan ah cun bu dang ta rak ruah si Baptist pawl nih cun amen hei ti Bawipa nih cathiang kan relmi thluachuah pe ko seh hei ti te hna hi ei ei a saṭal tho hi AG phun e gospel phun e CJC phun e tiah khin kan rak ti tawnmi kha si. Asinain atu ah hin cun kan i cawng dih cang. A zapi tein kan tuah dih cang. Cucaah cun zei khi a sit rua a tuh rua ti kha thleidan awk a har ngai cang i cucaah cun a pe dan um ve lo caah khan ta mu mi ta bang va ta awk ṭhat ve lo caah khan na kan halmi kha vai a um kho. Cun a sit le a tuh zong kha a umtuning kha ai khat ṭhiamṭhiam caah thleidan awk a har ngai ko ti kha kan van leh khawhmi cu si hnga. Khrihfabu tuanbia ah hin Khrihfabu tuanbia kan ti tikah khan khi century hmasa hrawng ka si lo khan nizan tini bia zong si ko seh tahchun ah England ram revival ti bantuk cun America revival ti bantuk Africa revival ti bantuk ah hin zeitindah an umtu ning le khi revival tlun tikah an ram Khrihfabu an cawlcangh ning an umtu ning si nihin i Laimi kan revival bantuk hna hin a um ve maw? Tahchunhnak ah luling ta khawh bantuk hi heh tiah vai let ti bantuk pawl khi hna pawl tah a cangmi um bal ve maw? Tahchunh awk um hnga maw? Si A mak ngai. Revival kong hi zei tampi cu ka rel lo nain nai hrawng cu revival kong ka rel pah ve i vawleicung i Africa i revival hei ti bantuk America revival ka kip i revival kong kha zeimawzat ka rel ve i cu chungin ka thinlung a tangmi zeimawzat te vun lak ka duhmi cu atu i Pentecostal pawl hi ni Laitlang i Pentecostal timi pawl hi khoika dah nan hram si na ti hna si ahcun khi America Azusa Street i revival minak speaker thawng in ai thawkmi minak hna i thawngṭha an chimnak i revival kha kan hram si tiah an ti peng. I Cu America i cu tan i revival rak tlun ahcun nihin Laitlang bantuk khan khi nincan lonak khan a vung ummi kha si fom. Maka nincan lonak khan nincan lonak ti tikah khi an cawlcangh ning le an lam ning an movement kha ka van chim duh bia ka si. Kha cawl revival hung tlun i an cawlcangh ning lam cung an cawlcangh ning tete kha ai ningcang lo kan in a hung karh chin lengmang tikah Laitlang tiang zong in a hung phan i an hram an zon tikah mah kha revival kha kan hram si tiah nihin ni zong ah hin an phuan i an min zong ah Pentecostal ti i an i bunhnak le kan hram a si an tinak cu ma cu cu si i cucaah cun Laitlang i lam cung i ningcang lo deuh i ummi te hna hi America rak um lio ah hin rak um ve dawh a si. I an kui an lam ning le an cawlcangh ning hi uniform pakhat in an kal. Mi hi Pentecostal pawl i revival an timi uniform hi pakhat in a kal ko. Cun Africa te hna i revival rak tlun ah hin Africa pawl tu hi cu ani hi pianthar he pianthar lo he si loin an ani cu lam hi an taba uah khi khi an i chuahpimi Laimi nih Lai lam kan ngeih bantukin Africa pawl cu an zatein an lam dih. Lam hi anih ca cun a phung khi si. Asinain an lam ning belte hi Laitlang i kan lammi ningcang lo i khubung mang i khi cu si loin a dot tetein a tuai tetein ningcang tein an lam. Nai Africa ka va kal hna i kai pumhnak biakinn Baptist timi a fawinak in zumhnak Bible ning bak i a kalmi fundamental Baptist ai timi hna hmanh hi an lam. Nain an lam tikah khan anih an lam ning cu kannih lam bantuk kha si lo khan ruang te khan an dir i ti te khan a fawinak in Alain Baptist kan rak um lio i acting song kan ti bantuk te khan te khan an lam i huat an tlainak hi pakhat hmanh um lo an zat in an lam dih an lam tik balte khan step tein hruaitu ngei te dawh tein an lam tu khi si. I Africa ram i revival rak tlun lio zong ah hin an i lawmh tuk tikah zei kan ti an hlasak le an au le an khuan hi cu tamannak in a rak thang deuh hi an hlawp a rak tlo deuh hrimhrim. I an rak chimmi sermon tete tu hi sermon pakhat kha fak piin sermon pakhat khan rak aupi peng. I sermon thuk pipi zong khi an aupi mi si lo. Cun revival a tlun khawhnak hnga ding i Pathian nih rak hman hmasa mi hna minung hi mifim misang big speaker zong khi an rak si lem lo. Mi yuyu tete kha a rak hman amah belte an rak chim ka i an aupi mi bia bel tu hi biblical bak khi si. Bible bia bak biahman te bak kha mitthli le siaherhnak khan rak aupi nakin vawlei cung i revival a tlungmi tete hi a hung si ti hi a tawinak in vawlei cung i revival kong ka vun theihmi he vun hrawmh kan duh vemi hna cu si. Revival kong he pehtlai hin zei ruangah dah kan ram ah le kan Khrihfabu ah revival hi a tlun khawh tawn lo? Zei nih dah a dawn a dawn khantu si hnga? Zei nih dah dawnh hnga? Thawng nih vun chim tuah salam ahcun. Revival hi tlun tawn lo ti hi a leh awk cu a har ngai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a pakhatnak ah Pathian nih a herh lo a ti caah a si ko lai i a herh a ti ahcun a tlunter ko. Cun Lairam zong ah cun a tlung ko. Cun a tlun caan um ko i kan duh tik caan paoh ah hin a tlung theng lo. Pathian nih a tinhmi a um caah a si lai. Cun voi tampi cu Khrihfabu hi Pathian bia he tiah kan aupi pah ve i Pathian bia hi hmunkip ah Pathian biachimnak hi a um peng ko caah hin revival ngan pipi hi hau theng loin mi nih Pathian bia theih awk a um ko ca zongah hin a si kho men tiah keimah nih cun ka zumh. I cun Pathian biatak lei ah hin atu hi kum thong hnih le keimah ka hngalh ning ah cun Lairam ah hin kum thong hnih le kum thong khat le zakua le sawm si hrawnghrang ah Lairam ah a ṭhanghnak pungsan te rak um cu kho nu cun kum thong hnih le kum li ah khan a um i hi ti ti atu hrawnghrang hi cu khuazakip ah zan khat te Pathian bia chim loin Halkha khua hoi hna cu a um caan hi um lai ti ka ruat lo. Pathian bia hi khuazakip ah chim cu caah cun ṭhanghnak nganpi miphun hoih in a khualipi ningin ṭhanghnak te hna hi um a herh rih lo caah khan a um lo si ko lai i hmailei caan ahcun tin kan va um te lai ti cu kan thei lo nain kan ram hi a ṭhangcho lai, phaisa a tam lai, Pathian hi minung tampi in an kaltak te lai. Cu tikah cun minung tampi in an kaltak tikah cun Pathian nih a kan dawt fawn tikah cu tik caan ah cun miphun hna revival hi a um caan a um ṭhan te ko lai ti khi keimah nih cun ka hmuh ning cu si. E ma ti nan hmuh ning si cio ma cu ka thei lo. Si revival zei ruang dah kan Khrihfabu ah le kan miphun ah tlun lo zeidah a dawntu a si ti si. Revival vawlei cung i Khrihfabu tuanbia zoh tikah England ram i rak tlun zongah khan makha a tlun hnu voikhat lawng cu tlung lo nain revival kha England ram zong atu le tu kha a tlung peng lo. America zongah khan a tlun tikah hmun tampi cun a tlung nain mah a tlung peng lengmang ti lo. Tahchunhnak ah atu i Pentecostal an i thawknak kong revival cu tlawmpal te kan vun ṭawh i makha hnu ah kan revival kha hmun tampi a tlung. I ani tu kha ani a va tawi tete khi si. Ka dang hmun dang revival a tlun tikah ningcang te le dawh tete khan revival kha hmun kip ka kip ah a tlung ko. Amah belte vawlei cung vialte nang noih kho in le influence tuah kho i revival a tlun tu kha a tlawm i area area te khan cun revival kha tampi a tlung ko. Maka revival tlunnak khan ningcang te le dawh te khan revival kha a tlung i burbarnak khan a um lomi revival ningcang tein a kalmi revival kha hmun tampi a um ko. Asinain cu tampi um ko bu zong ah cun revival kha an duh tik paoh ah khan thla zeimawzat an cam paoh zong ah khan tlun ṭhan ti dawh a si lo. Cun cu bantuk cu Africa zong cun Taluk zong khoika paoh ah hin revival hi Khrihfabu nih thla hei cam le cangka tein direct i tlun colh dawh hi Pathian program vawleicung huap i zoh tikah revival a tlun ning hi ti te lengmang han ai ṭhial. Cun Kawlram in ka vun chim siah cun kan ngakchiat lio ah ai rak ṭhang ngai kan rak ti men cu Kachin an rak si. Kachin an rak i ṭhang ngaingai. Tlawmpal ah khan anmah Falam pawl nih an timi cu Hakha hlan piak anmah Falam an revival rak tlung cang an ti. Mah cun Falam hlan ah hin Tidim nih kanmah hin a rak tlung bal ve an ti. Cutikah a umtuning vun zoh tikah Kachin ah rak tlun ve dawh, Tidim ah rak tlun dawh, Falam ah rak tlun dawh, cu hnu Hakha tlun ve dawh ti a um tikah hin hi bantuk revival ngan deuhdeuh miphun huap i a tlungmi revival hi cu Pathian nih vel a kan ngeih hleice tik i a cantermi hi si dawh a si ti kha pakhatnak ah van chim ka duh. Sinain revival ti cu revival a sullam cu thlarau nih kan thinlung a control i amah duhning bak kan vun um caan khi revival si ko. Na nun ah revival nangmah te kan voi tampi tlung ko lai. Kan nun zong revival voi tampi tlung, na nun zong revival. Kan innchungkhar kha revival a tlun caan, nangmah pumpak i revival a tlun caan, kan i pumhnak zawn te revival a tlun caan tete tu khan si. Revival hi ka kip a tlung peng ko. Sinain miphun huap pi kaupi a vun tlun caan tete tu hi cu Pathian nih special program a ngeih tikah hin a tlungmi khi sisehlaw hi a lo ko ti kha vun chim ka duhmi si. Biakam hlun na zoh zong si le a caan caan tete ah khan hrimhnak le ṭhat tlung an duh fate kha a ngan pipi kha tlung lo. Asinain pumpak nun cun a tlung peng ko ee. Na khuk nei bil i Pathian mai ka nun bung ten thla na cam ahcun na nun ah khan hrimh ṭhannak kha a tlung peng ko lai. Asinain mah kha nan revival kha na family lawng nih khan an hngalh zong si kho men, Khrihfabu pakhat lawng zong nih khan a hngalh si kho men nain Hakha pumpuluk pi nih khan kan va hngal hnga lo ti tu hin thil hi umtu ning si rua ti khi a tawinak an van chim ka duh ve mi si. Revival a tlun lonak a ruangah hin thawngchimtu rianṭuantu daithlannak tah ai tel kho lai maw? Aw Pathian nawl lawng a dah kan chiah dih hnga? Zum khi Khrihfabu i hruaitu, Pathian bia chimtu, rianṭuantu hna kan daithlannak nih tah a donh si kho hnga maw? U Thawng, U Thawng van chim hlan ah van a van chim lai. Makha cu main side le God side in ka van thlen lai. God atu nai Pathian program si kan timi kha God side kha Pathian lei program kha emphasize tuah deuh in papek deuh in kan vun chim bia kha si. Pathian Pathian program lawng tein zeizong vialte he a kal. Sinain cu God side ka chimmi cu thawngṭha chimtu nang a ne na lak i aw Pathian nih revival tlunter te ko lai tiah na le nai pa in a ṭhut peng ko a si siah cun Pathian nih revival kha nangmah hmang in a tlunter lo hrimhrim ko lai. I mensa i ka chim a si siah cun cucu God side siseh law mensa i ka chim siah cun revival a tlun khawh nakhnga ding caah hin thla fak ping kan cam a hau. Thawngṭha chimtu khi fak ping kan i pumpek a hau. Bible zong fak pin study kan tuah a hau. Bible le thlarau tlau ca zawn ruahnak fak pin kan ngei kan mitthli kan thlak i thla kan cam lawnglawng ah kan revival a tlung lai. Nan cuti ka chimmi kha na ngaih a si si ahcun aw revival hi kanmah kut ah um ti ti ah khan a vung lo hoi hnga ma ka kha ka vun duh hoi fawn lo caah khan Pathian kha pakhatnak ah ka vun chiahnak kha a ruang si. I khate khan a um lengmang i minung biachim le God side biachim le men side biachim kha cuai kan vun thlai thiam lo si ahcun khi ngaih sual a fawi te. Tahchunhnak ah 2004-5 revival a tlunmi kha zei ruang ah dah si tiah tahchunhnak ah interview tuah siseh law mi zeimaw nih cun minung pali panga pei rawl an rak ulh i saupi in thla an cam cun a ti hnga. Minung a si ahcun mah khakha minung pali panga thlacamnak revival tlun atu kan campiak ṭhan hna seh law a tlung lai maw ti cun lung ah a tlung lai lo. I ti khan thil khi a kal ning um caah sinain maka revival a tlun khawh nakhnga ding caah Laimi nih thla an rak cam ahcun thla saupi an rak cam. Thla an rak cam lengmang mi a result ah khan revival a tlung ti khan mensai cun chim awk a ṭha nain baka bantuk khan cam ṭhan u tu baka tiu zong cam zong ah a tlun zong a tlung hlei lai lo. Mata khan thil a um caah a biapi cu Pathian a si. Amah belte Pathian nih revival a tlunter lai tik paohpaoh ah hin minung hmang loin Pathian nih rian a ṭuan lo caah evangelist nun ah maw pastor nun ah maw thlacam duhnak nun kha pek i thlan cam i cu thlan cammi zong cu Pathian program ṭhiamṭhiam a si. Pathian nih thla camtermi hna si. Pathian nih rak cawlcanghtermi hna si ti tu khi a um tining a si. Cucaah cun ka bia sau deuh si ahcun kan innchung khorkhar ah hin a caan ahcun thlacam khi kan tui hnai tawn lo, kan huam lo a fawinak in kan family thlacamnak ah khin khi tawa nei ah em em i thla kan cam zong khi a um tawn. I kan nu tete kan khanmi cu thlacam hi thla kan cam ca Pathian nih a kan pekmi si lo ti hi fiang tein kan hmuh. Sinain Pathian nih thil lianngan tuah a duh lai poah ah hin thlacam duhnak thinlung a kan pek i thla kan cam tikah aya paya in thla kan cam i mah cucu thla kan camnak result a lomi bantuk khan Pathian nih thil lianngan a tuah tawn. Cucaah cun Pathian nih revival tlunter duh lai tikah hin a minung kha sersiam hmasa hna, lamkaltu kha sersiam hmasa hna i thlacamnak in maw phun kha sersiam dih hnu ah khan revival a tlung tawn. Hi Pathian lei program kha na hmuh thiam lo si ahcun anmah nih thla an cam ruang ah si. Anmah pei an rak i pumpek tuk cu, anmah pei phungchim an thiam tuk tu ti minung kha credit pek a rak fawi te. Mah kha kan i palh tawnmi si ti kha vun chim ka duhmi si. Kan let ma let lo maw u thawng nih vun chim ve te. Hakha i ṭhanghnak kum 2004 rak ummi kha Hakha ṭhanghnak hi ti ko silo ti Hakha speaking hrawnghrang a si tikah khan e kha ṭhanghnak kha nihin tiang zong kum 2004 ṭhanghnak tiah ti peng si. Ka ṭhanghnak min a phorhnak kha ni zahnih zan zahnih ring lo i pumh kha maw chim duhnak si. Thlarau tlaumi hna, Pathian dawtnak thei lomi khamhnak comi lomi hna a bungbung in khamhnak an comi kha maw ṭhanghnak tiah kan ti hnawhchan bikmi si. Si, Hakha i ṭhanghnak ah khan van chim an ca sau ngai. Asinain tawinak te khan ka van chim lai i minung tampi nih khamhnak an hmuh. Mah kha ṭhanghnak te kan ti khawhnak a biapi bik cu si. I camping hi atu le atu te tuah si. A pehpeh tein tuah si. Mah cucu tuahnak ahcun minung tampi khamhnak an hmu. Pastor tampi zong nun i hmuh si. Cun Khrihfabu tampi Khrihfabu lak zong ah hin kha bantuk i ṭhanghnak a ngeimi an um tikah Khrihfabu kha he tiah khoika Khrihfabu paoh zong hi a van hinh dih. Ka khuaruahhar ngaimi cu makha lio ah khan zuding pakhat hmanh zuri tlang lam vak mi an um lo. Pungsaing aa khar. Mah cucu payak ah Bawipa nih interview a rak kan tuah i zei report cu rak um ko ma cu ahcun Sarual uk cu kan va kalter an va kalter i a va kal i zeidah nan tuah a rak ti thawngṭha kan chim ti a rak chimmi a rak chim balmi cu nan thawngṭha chim pei a ṭha tuk hi Halkha khualipi pei zuri an um ti lo hi bungsain vialte ai khar dih hi va tuah lengmang u a ti tangka thong 80 a rak pek ma cu thong 80 a rak pek va tuah chin lengmang u tiah a rak ti ma cun eh tiah a rak tuah chin lengmang kha a rak si i ka hei chim duhmi cu ngakchia tete hi chan te tiang hin in thlacam ah an vak ah ma ti khan kan rak um tikah a rak um tikah a pumh tam kha si loin pumh hrimhrim zong kha dawr hlun deng in khuathar ah khin pumh an kal kho. Mah kha an pumhnak a umnak poah ah khan khat te khan pumh peng si. Cun khuaruahhar a simi cu Mirang kai khawh lo lio caan te kha si kaw Mirang zong an kai hoi. Khuaruahhar cu si ma cu Mirang zong an kai. Cu tikah thawngṭha chim kha si. E kha bantuk thil phunphun a um tikah khan me hi Lairam ṭhanghnak a si ko tiah kan ti i a ni a sau le a tawi lawng kha si loin a chung i thil um nihin i ramdang i ummi America, Australia ummi kan fale biatak a ṭanhmi hna kan fale a tam deuh khi makhi hna pawl khi makha lio i ṭhanghnak i a rak ummi pawl kha an tam ngaingai. I atu ramdang i kan fale kan hna an ngamnak zong khi kha hna pawl kha an tam caah khan kan hna a rak ngamnak kha a si. I cucaah cun kha ṭhanghnak kha thlarau lei cunglei in Pathian thlarau ṭhanghnak hrimhrim si. Cun kha lio ah khan aa ningcang lomi um lo. Khi zoh dawh lo um lo. Phung phungchim hmaan tein an chim ko. A lammi an lam ko. A pummi an i pum ko. Thawngṭha chimtu zong kha Mizo an ra, Mirang an ra i an chimmi vialte kha ho paoh nih mifim deuh he mihrut deuh he kan va chim cio ko tikah khan an lawmhpi cio dih ko ma kha. Phungchim a rak nuam taktak ma kha lio kha. Cucaah cun Bawipa nih a rak tuahmi ṭhaknak a si ko tiah kan von tinak kha a si. Si, pakhat hnih te vun ṭawh ka duh tak ve mi cu mah lio ah khan Pathian zaangfahnak in zarh sarih riat caan ka rak hmang ve i revival lio i phungchim a ṭhu san deuhmi cu zeidah si tiah cun sermon hi timhtuah rak hau tuk lo. I Bible paoh hi vun lak bak i vun chim ah hin khi a tluang. Cun mipi kha Pathian bia kan rak duh tuk tikah atu ka chimmi pawl kha record khi rak um selaw recording khi rak tuah ve hna selaw atu ka hei ruah tikah khin a zei khi dan si ko ti hna kha caan ah khin ka va ruat tawn. Ka no deuh lio cu rak si kaw. I sinain Bible cang tlawmpal te kan lak zong ah khan khi a luan khi a rak ṭha ngai. Mirang pa nih interview rak ka tuah zong ka timi cu revival i a ṭhusannak cu revival lio i phungchim cu a fawi te a tluang te zei huaha khi kan ti lo dara ti zong ah khin minute 45 pakhat khi nuam tein tluang te khin Pathian bia ka rak kal kho ma cu revival lio i thawngṭha chim a ṭhusannak pakhat. Cun a pahnihnak cu thawng ti bantuk khan atu ka mitthlam ka cuanter te khin keina cu milam zong ka hmu hna lo mah kha thawngṭha ka chimnak an mu an lam lo. Maka revival a tlun lio ah khan o khoika khoika khan cu a ram mi cun rak um lai nan kan i pumhnak biakinn zong nih khan rak ngaih la mu. I ka kip ah khan kan i ṭhial i khi an lam hna lo, an lam tuk hna lo, an kut an va hler ti hna lo cu nincan lonak pakhat hmanh um lo. Maka lio ah khan holh theih lo timi zong pakhat khi anmah bing in dah rak ngei ca ṭhing an timi nan va ti ti dah lo cun tuai ur holh theih lo hlasak zong um lo, zeihmanh um lo. Ma cun Pathian bia an chimmi he tu thawng chim bantukin a thiam deuh he, upa deuh he, ngakchia deuh he chim cio a pumh voi kha tam tuk tikah phungchimtu kha kan rak tam tuk i cu kan rak chim ahcun yuyu ti khi si ko. A zei zong khi biathu san zong khi um lo. Asinain mipi nih khan rak ei i mah lio ahcun hi denomination spirit zong kha hi a vung tla ngai khi kan i fon pumh zong hi a tuan kho taktak. Ma cucu thlarau nih mipi kha a move hna caah kha tluk khan a sinak a si ti kha von chim ka duh. Mah hnu tu khan pei mah kha revival hnu tu khan nincan lonak le a lam le holh theih lo te hna rak um i si ko cu. Mah ka lio ah khan Kha bantuk kha rak um lo. Ma cu balte tu cu khi a thu san deuhmi tu khi si. I mah lio ah khan ningcang tein Pathian nih lam a rak kan hruai. Cun CF zong biatak tein Pathian nih a rak hman hna te khan caan rak hman a si tikah revival diktak thlarau hruainak tang a cawlcangmi ṭhanghnak a si hrim ko ti kha mah cucu a ni a sau tukmi le saupi kan i pumhmi kha cu a si lem lo. Mangnu le bang ahcun an hei ti hram zong ma si ma ni cu 300 leng ni pum cu anmah te lawng kha Hakha tu khan cun 200 le zan 200 le tlawmpal kha va si i Pathian nih kha lio khan cun thlarau na rak kan hrimh Laitlang rak kan hrimh ve hrim caan a rak um ko ti kha a rak si ko ti kha chim ka duh ve mi cu si. Mah lio kan cun a theipar a ṭha hei ti ko selaw cun zumlotu tampi kha zumtu an cang i kha a cangmi hna khan hin ah hin tampi hmuh awk an um rih hna. Cun theipar khi a chuahnak cu al awk ṭhalo in a ummi a si. A bikin thlarau tlaumi hna tlaih an sinak i zumlotu hna zumtu an cannak kha hei char bik u selaw. Nihin ah hin thawngṭha kan chim tikah crusade kan tuah, camping tuah tuah si tikah thawngṭha chimtu hna ṭha ṭha zong sawm an si ko i an chim tikah a ṭha tuk kan ti. A ṭha tuk kan ti a dih lengmang, a dong lengmang. A result kha zeipi um lo. Khrihfabu zong kha zeipi kan i hliphlau deuhnak le khi Pathian nih kan i pek deuhnak zong kha a um tuk in kan hmu lo. I tahchunhnak ah Pentecost ni ahcun Peter nih sermon pakhat te chim i mi thongthum Khrihfa an i cang. Kha bantuk kha nihin ah a caan ti lomi le nihin i kan hmuh lomi hi sermon ṭha ṭha kan thlah na tein zei theipar ngai chuah lomi hi aho mawh dah si hnga? Keimah ka hmuh ning ahcun Pathian program cu si zei ruang hmanh ah khan si lo i Khrihfabu nih Khrihfabu pakhat caah revival a tlung ko lai. Thawngṭha chimtu nih thawngṭha a chimmi ka Khrihfabu caah oh, philh khawh lomi ahopaoh cu zong crusade kan va tuah tikah mitthli he hnapduk he he Bawipa an thangṭhat i cun an sual an i ngaihchih i minung 48 pakua tiang tipil ka rak pek bal cu vanzang ah hin mah cu bantuk te kha a um ko i sihmanhsehlaw mah kha revival cu a si ve ko nain Khrihfabu pakhat caah makha thil kha a zungzal khi mipi nih an theihpi ve lo tikah khan va chim awk len dong kha a va ṭha lo. Khrihfabu pakhat caah a rak simi si caah khan a si. Cucaah cun Khrihfabu hi revival ti hi kan auh kan auh tikah kan ti tikah khan hi i let thluahmah pi a va um zungzal kha Bawipa nih a herh a ti theng lai lo. A herh lo a ti caah si ko lai. Phungchimtu ṭha ṭha kan ngeih tikah kan thinlung phundang pi um lo nain a kan sersiam si ko nain a von i theih lo zong kha si ko lai. Cucaah cun revival timi le lamtu hi cu a tam deuh cu Khrihfabu a zawt deuh a sau deuh tikah macun minung tampi sual ah an tluk tikah macun Khrihfabu ningcang lo in cawnpiaknak hmaan lo ah kan luh tikah kum thong hel kum li ṭhangnak hoi na kei ka hmuh ning ahcun Lairam hi cawnpiaknak hmaan lo ah sau tuk a pil cang caah khan Bawipa nih a tuahmi si ka ti ko cu. Zeicah kan mifim vialte nih dakaw Bible an kaltak cang cu. Zeicahtiah Adam sual kan hrawm lo an ti, Jesuh ra ṭhan lai lo an ti. Bible ca cu minung ṭialmi pei si ko cu a palh kho an ti, Bible aa kalh kho an ti, khamhnak a tlau kho an ti. Cu thlarau ka ngeih ti cu a si kho lomi an ti. Thlarau cu minung nih ngeih kho si lo an ti. Khamh fian cu ninghngal si an ti. Ma cu vialte a um tikah cun Laimi tam tuk kan pial cang tikah Bawipa nih revival a umter hrimhrim kha a herh tiah ka hmuh. Ma ca cun kha bantuk fakpi kan pial theng lo ahcun revival vu um zong kha Bawipa nih a herh a ti theng lo bia kha a si ko lai tiah kei cu ka ruah ko cu. Si shoot a ruang tampi um lai pakhat nih ka van ṭawh duh ve mi cu keimah pumpak hmuhning khan ka hei chim ko lai. Pathian bia ka chim i Pathian bia ka chimmi mi nih a ngaitu nih um siapa na phungchim a ṭha an ti chawng paoh kha ka phungchim ṭhat lo cem si. I makaka thawngṭha chimtu nih kan ngeih tawnmi a thli tein luṭhu nih an kan theih lomi yoga a si. A fawinak cun Ni na thawngṭha ka van chim i ah siapa na thawngṭha chim ṭha tuk thazaang ka la tiah an ti kan theih a si siah cun mah nih khan khi daithlannak hmaizarh ca i thlacam daithlannak i timhtuahnak i daithlannak ka chuahpi i ka phungchim mi nih an vun ei i a thaw an ti chawng lengmang kha phungchim ṭhat lo cem ah khin ai cang. Tutan na phungchim cu ban lo an ti chawng ah khin a ṭha. I kei chim duhmi cu pakhat minung cu makhat tuk khan kan rak sual. Kan rak sual ngaingai. Kan rak sual taktak man cun keimah bantuk cun nan sual lai lo nain kha bantuk lungthin kha nan dihlak cun nan ngei lai ti zong cu ka chim kho lem lo nain a tampi nan ngei ve men ko lai te ka ruah. Cucaah cun tahchunhnak ah crusade ka tuah. Crusade ka tuah i zeimawzat nih Pathian dawtnak an theih. Ah keimah zong ka di a riam hei hmuh ve ko ah khan cun kanmah khi di riam hlei awk zong ka va si lo nain kan di va riam cu mu nungak tlangval tampi an mitthli tlak Bawipa le kan kir an ti tein khan tipil hna vun in ah khan cun maka kha eh khi khi kan hlawhtling timi thlarau kha kan van ngei. Mah nih khan a next camping ah khan cun a kan hrawh ko mi cu. I mah kha kan chim lengmang tikah khan a thar te khan thlarau he khan lum ṭhannak thlacam bu te i chim ṭhannak kha kan ngei kan dai a vung thlang tawn. Mah tikah thawngṭha kan chim lengmang tikah khan a thiam in kan thiam. A thiam in kan thiam cang tikah khan mah kha a thiam i kan thiammi crusade le phungchimnak nih khan mi nun kha voidang bantuk khan a rak hlan tawn ti lo. Mah cucu mensa i ka chim si ahcun mah cucu a biapi cemmi si. Cucaah cun thawngṭha chimtu nih hin kan chim ciami kan va nolh caan a va um ko zongah khin a phung si ko. Sermon ṭha tukmi kha cu thlarau tlau tlaihnak ca i sermon ṭha tukmi kha cu na nolh pah lengmang zong khan a poi lem lo. Na va nolh lengmang ko hnga. Asinain na nolh zongah khan thinlung thar he bak khan nolh a hau. Salm Salm catialtu pa nih hla thar sa hna usih ti khi hla vun phuah hna usih law a aw phunphun usih law a thar te vun sa hna usih ti khi a ti duhmi sura lo dek ka ruah. Ka zumhmi cu an sak tawnmi hla kha thinlung thar bak he sa usih ti khi a chim duhmi si rua te ka ruah. Cucaah cun tahchunhnak ah John 3:16nak kha voi nga na chim zongah na thinlung a chuah ṭhan cun chim ṭhan ding kha si ko. Sinain John 3:16 na chim tikah thinlung thar bak he thlacamnak thar bak he mitthli thar he na chim a si siah cun a ngaitu ah khan thluachuah um ko lai. Pathian nih zeimawzat thlarau kha a tlaih ṭhan hrim ko lai ti kha chim ka duhmi si. Thlarau tlau tlaih khawhnak ding caah tu na chim bantukin speaker le tampi mawh a um. Hi zeitindah tu mino deuh hi ti ko sinan nih senior deuh nan hei si cang i mino deuh evangelist si zongah pastor si zongah na hin thlarau tlau kan tlaih khawh deuh ve nak hnga ding caah zeidah a herh bik lai tiah nan ruah? Mah cu biahalnak cu a biapi ngaingai. I tuchan kan fale Baibal ca thiam ngai i Baibal vialte kheu hmal dih khawh i thlarau tlau tlaih lo hmual ngeih lo ngai kha a um kho ngai mi si tiah ka hmuh. Mah ca cun maka kha zeidah a chambau mi si tiah ka ruah cu ka ti ahcun keimah ka hmuh ning ahcun a pakhatnak ah duh siaherhnak fakpi ngeih nan ngei lo an ngei lo tiah ka ruah pakhat. A pahnihnak ah an i pumpe lo. An pumpe lo ka ti tikah Bawipa sin ah an i pumpe lo. Cun an rian ah khan an ti duhmi ah khan an thinlung zakhat ah zakhat an bunh lo. Keimah zong Pathian nih a ka zaangfah zeihmanh lo ka si ve ko nain caan sau nawn te Bawipa nih Bawipa nih chuah a ka pek ko ka tinak cu ka innchungkhar khal ka nupi ka fale ka khuasak tintuknak hi hi tia te zong ka ruat lo. Ma cu ruah lo bak cun Pathian biachim kha ka duh. Rawl einak in ka duh deuh. Ma cun mi va chimh awk kha ka kawl a kawl bak in ka kawl. Cu bantuk lio caan ah cun Bawipa nih hin a rak kan hman ko ti kha ka thinlung a um. Kan hung upat deuh tikah kan fale maw kan rinh hna maw kan va rinh cu kan thei ti lo i kan uai hna ve ma kan pumpe ti lo Atu cu kan khi mati khan a si ti lo. Phungchim nan kan fial hmanh ah hin ma an kan fial cu ta ti kha a ra cang. Cu hlan ah cun zia an ka fial lo. Ma hi kei phungchim ka fial hna seh timi kha hi khan a khan a khat. Ma cu biathar dang le hlathar dang kha kanmah nih cun khuazei dah kan va lak hlei hnga mu kan va lak hlei lo. A Bible te kha kan ngeih ciami kan theih ciami te kha si ko. Chim duhnak kha kan nei. Cucaah cun Pathian nih mi a hman khawhnak hnga ding caah cun a pakhatnak bik ah amah ai bochan lo bak i Bawipa i bochan hau. Cun siaherhnak le duhnak nganpi ngeih hau. Cun ai pumpek bak hau. Zeizang thil vialte na kha a rian ah khan a thinlung dihlak a bunh hau. Cucu a ti toidor tein thinlung ṭhumh bu tein Pathian nih a ka hman lo ahcun zeihmanh a si hoi lo hi ti hngal bu tein ai pumpek ahcun a hman hrimhrim lai ti kha kei cu ka zumh ko. Cucu ka zumhmi si. Bible va thiam kha a ṭha tuk nain Bible va thiam theng lo zongah kan thiammi zat te kha Bawipa chuahnak a pek khawh ko ti kha keimah nih cun ka hmuh. I tu tiang Pathian mi hman ka hmuhmi hna zong hi ka hmuhmi zat zong hi ma cu pungsan cu an i toidor lio caan le an i pumpek lio caan le an nun an i ṭhumh lio caan Bawipa nih a hman hna an bia zong sullam a nei ka ti. Tlawmpal te keimah timi lungput an han ngeih deuh khin cun a hmang deuh ti rua hna lo ti zong khi ka hmuh pah caan khi um. Ma cu a si ko lai dah tiah tu tiang cu kei ka ka pom ning si. Si, tlawmpal te ka hun chim ve siah cun thlarau tlau tlaihnak ahhin thlarau tlau tlaitu le Pathian nih mi a hman ning hi an i lo cio lo tiah ka ruah. I zei kan ti le hitin ka chim siah cun lungmawng lungmawng thlarau tlau tlaitu ding a hmanmi hna le mifim cathiam ai tisangmi hna thlarau tlau tlaitu ding a hmanmi hna minung kha an i lo lo. I a tam deuh cu Pathian nih laksawng a pekmi hna hmang khan Pathian nih thlarau tlau a tlaih. Vawleicung level ka van chim cun Ravi Zacharias te hna khi India i a chuakmi America ummi te hna khi a fimnak a cawnnak a sang tuk tikah an i a phungchimmi hmang khin mifim cathiam tam tuk kha Pathian nih an thlarau a hrimh hna ṭhangh hna. A ruang cu a phungchimmi biafang le a philosophy le a theory kha a san tuk tikah ho thlarau tlau kha dah va tlaih ve hna ti cun mifim cathiam thlarau kha va tlaih ve hna. Sinain a dang deuh pawl zapi phungchim cu Pathian nih an dawt timi a vel hrawnghrang chimnak khan lungmawng deuh zapi kha Pathian nih thlarau tlau tlaitu dingah khan a hman ning kha ai lo cio lo. Hi zei khom hmanh selaw thlarau tlau tlaih cu thlarau tlau tlaih kha si ko caah thlarau tlau tlaih khawhnak hnga ding caah biapi bik cem cu zei si cun siaherhnak u thawng chim bantuk khan siaherhnak tak kha ngeih ahcun siaherhnak kha thawng chim ahcun thlarau tlau hi Pathian nih amah nih khan a tlaih ko kanmah nih kan tlai lo amah bak nih khan a tlaih ko siaherhnak thinlung bak khan a chim a si si ahcun vei Pathian nih khan thlarau tlau a tlaih ko a bia hmang khan. Cun thlarau tlau tlaihnak ah Bible tampi theih hi a hau hrimhrim lo. I theih kha a ṭha tuk nain a thlarau tlau va tlaihnak bakbak ahcun khi kanmah khamhnak kan conak kong te va chim hmanh khan thlarau tlau hi tlaih a si ko. Amah belte cu zil duhnak, siaherhnak, na siaherhnak hna kha an rak in hmuhpiak a si si ahcun makhan Jesuh dawtnak le Khrih dawtnak kha an fiang an tlaih ko ti kha vun chim ka duhmi si. Cu khamh a co lomi hna ca zawnruahnak kan ngeihnak kha khoika dah va langh lai ti cun pumpek kan ngeihnak zongah khan a langh awk si. Cun a bik takin thla hrim kha cam hrimhrim a hau. Thla kan thla kan cam ah hin kannih kan ruahnak ahcun thla kan cam i Pathian kan thlen tiah kan ruah cu thla kan cam an Pathian kan thleng lo. Thla kan cam paoh in kanmah tu kan i thleng. Thla na cam deuh paohpaoh khin Pathian plan ai thleng lo, nangmah tu khan ai thleng. Thla kan cam deuh deuh paoh khan kanmah kha khi khi kan broken deuh, kan kek, kan kuai deuh, kan keh kan kuai deuh te khan kanmah kha kan i din deuh deuh, kanmah kan i din deuh deuh paoh khan thlarau nih hmunhma a lak deuh deuh i cuticun amah thlarau lila nih hin thlarau tlau hi a tlaih tawn ti hi thlarau tlau tlaimi kan si khawh nakhnga ding caah siaherhnak le zawnruahnak tak he kan caan kan hman a si siah cun thlarau tla hoi kan tlaih ko lai. Ka chim tawnmi cu vei phaisa na kawl ahcun ani tluk na hmuh lo hmanh ah na hmuh ve ko lai nangmah tawk tein. Phaisa na duh bak a si si ahcun amah tluk na hmuh lo hmanh ah nangmah tawk tein na hmuh ve ko lai. Cu bantuk cun kan kawlmi paoh le kan duhmi paoh kha Pathian nih a tlam a tlinter ko. Cucaah cun tlau tlaih duh bak na ngeih i khi thlarau tlau zawn ruahnak na ngeih bak a si si cun Pathian nih khi amah tluk i an hman lo hmanh ah Billy Graham cu vawlei cung amah lawng si amah bantuk i Pathian nih va hman zong ka hau lo i nangmah bantuk ti khan Pathian nih nangmah le na khap tawk tein Pathian nih thlarau tlau tlaitu ah hin hman khawh lomi a ngei lo ti hi kei zong ka hmuh tonmi le Bible chungin hrawmh ka duh ve mi cu si. Cacun pakhatnak ahcun zil siaherhnak zawnruahnak kha biapi ngai. Cun pahnihnak ahcun thlacamnak, thlacamnak le i pumpeknak ti ko usih law. Khakha mino hna nih a bik in thlarau tlau tlaitu si ding ahcun kan nun ah um hrimhrim hau. A hau bak cun makhalawng kha si loin siaherhnak thlarau tlau tlaih na duh bak a si siah cun thlarau zawn na ruah a si siah cun commitment kha na ngei lai pumpek na ngeih pumpeknak na ngeihnak kha Bible na relnak zong a lang lai cun phungchim na cawnnak zong a lang lai thla na camnak zong a lang lai. Keimah pumpak kana ka chim si ahcun phungchim hi ka duh tuk thlarau tlau tlaih ka duh tuk i phung hi inn chungah phungchim hi ka cawng peng ni ni tiang hi phungchim ka cawng peng ko. Biakinn chung ka dirpi mi paohpaoh hi inn ah ka chim tak lomi sermon a tlawm te. Inn ah ka chim ta peng, ka cawng peng. I kan pastor pawl tete ka timi hna cu ka duh le khuate lei nan um i thlarau tlau tiah fak pin thazaang ka pek tawn hna. Ramlak zong ah va kal ve nu aw, tlangbo tete zong kan va au ve nu aw, lungpi hram zong kan va au ve nu aw ka ti. Cu lungpi hram le ihnak khaan ah keimah lawng he ka au zungzal. Nihin ni tiang ka au peng ko. Hi tluk ka au na hmanh hin kan holh aat le kan hmur le kan kaa nih khan Pathian bia kha a va zawh lo. Cucaah cun thlarau tlau kan sernak cun kha vialte kha thlarau tlau herhnak nih a hrinmi commitment theitlai lawng te khan si. Cun revival hi Pathian nih a herh a tik a ti tik paoh i tlunter phun ma si maw, zumtu hna i thlacamnak hi tah a beibawm ah cang kho maw, silole an kalṭi ko dah? Tunai hun chim pah cang natein zumtu nih thla kan camnak nih hin revival hna hi a sawm ve maw, a tlunter ve maw? Atu nai sa cung te a chimmi kha si. Thlacam timi zong hi a ngaingai te ti ahcun thlacam hi mission pakhat a si ve cu. I Pathian fial a hau. Pathian nih caan a khiahmi cungah khan minung kha a sersiam a hau i cucaah cun revival um khonak hnga ding ca i tuanvo a ngei bik cu kan Pathian a si. Cun kan Pathian nih khan a herh timi kha hman lai. Ma cu a hman lai i a caan zong amah nih khiah lai i cu tikah cun a caan a sau le a tawi zong kha amah nih khiah lai. Ah, revival hi pe ka duh riat ma cu pe si a ngah hrimhrim lo ma kha pe a ngah lo. Ma vei ah amah nih a caan a khiah cu a dong bak ko. Ma kha a dongh hnu ah hin Bible an rak ṭial bantuk si cu Bible ṭial hi an rak duh ngai ko lai nain ṭial lo caan kha kum zat um lan ti cu ma kha kha a um ti bantuk kha a rak si. Cucaah cun Pathian nih hin caan a rak khiah. Cucaah cun zeizong vialte hi Pathian caan khiah tang cun a um bantukin revival kan timi hrimhrim hi kan duh tik caan paoh ah revival cu um lo. Asinain makha ti duh tik caan paoh revival kha tisa revival um fawi te, khuachia zong luh fawi te maka mazan cun Bawipa nih a khiah ning te revival ummi cu a ṭhat zong ṭha ko lai ti khan kei cu ka ruah ko cu. Cucaah cun Pathian cungah hin aa but deuh ko tiah ka hmuh ning si. Na halmi kha a hlan ka chimmi he khan ai vun i khat pah ko e. Pakhatnak ah chim ka duhmi cu Mensa le God side ṭhiamṭhiam ka si i zeizong vialte hi God's plan lawng te si dih. Maka pakhatnak ah ka vun nolh ṭhan. Keimah piangthar ka si zong hi God's plan si. Cun pastor ka ṭuan zong hi God's plan a si. Zei ka tuahmi paohpaoh hi amah ca i kai tel khawhnak thil ṭha paohpaoh hi God's plan a si. Sualnak ka tuah sual si ahcun God's plan ka vun lonh i keimah pial ka pialmi ka si. Ka pialmi kong tu khan cun Pathian ka ṭuanvo a ngei ti lo. Dantat ding lawng kha ṭuanvo a ngei. Cucaah cun thlarau ram i thil ṭha vialte a cangmi hi amah hruainak le amah plan lawng tein a kal. Nan cuti ka ti tikah vun theih sual a fawi ngai te cu aw siacun cuci siacun tintak kan ṭhut ko hna lai revival tlung te ko lai te na ti lai. Cu zong cu a chim duhmi si fawn lo. Amah plan a si caah khan amah nih thil a timh lai paohpaoh ah hin a mi hna thinlung ah khan rian a ṭuan peng. Rian a ṭuan peng. A sullam cu ninain kan Khrihfabu ah revival tlung seh, thla cam tuah hna usih timi thinlung na ngeih seh cun Pathian sin zong i a rami zong a si siah cun na vun kan u sawng lai revival tlung ko lai. Asinain nihin ah kan Khrihfabu ah kan miphun ah revival tlung tuah seh, thla cam tuah hna usih, Pathian sin revival hal tuah hna usih ti thinlung kan ngeih lonak a ruang hi thinlung kan ngeih lo sin Pathian nih a phuan lo zong maw si maw, Pathian nih plan a ngeih lo zong maw si maw, si lo si le a ngeih ko i kan ngeih lo si cun Pathian nih midang hmang tu khan revival kha tlunter hnga ti tu kha um te ning si. I cu a hmaannak tete vun piah ka duhmi cu revival cu kum fate tlung seh ti kan duh cio ko lo mei. Sinain thla zong a zeiti leng zong khin va ṭang u selaw revival hi kanmah duh ning cu zeitik hmanh ah a tlung lai lo, Pathian ka si. Nan cuti kan ti tikah minung hi zeihmanh kan i tel lo tinak kha cun Pathian nih kan thinlung chungah rian a ṭuan i kan cawlcanghnak hmangin Bawipa nih revival a tlunter tu khi si ti kha vun chim nolh ṭhan ka duhmi cu si. Cun pakhat te vun chim ka duhmi cu revival kan uar tuk tikah revival kha Khrihfabu zong nih a herh tuk, kan herh tuk mi a si caah mah kha Satan nih a hngalh i kan biaṭhing ah khan revival hi thlarau revival a um, satanic revival zong um, cun khi man-made revival zong um. Thlarau revival zong um, Satan nih revival a tuh i a tluntermi zong um, cun kanmah nih kan ser chommi zong um. Tahchunhnak ah kan i pum revival tlung seh ti kan duh i singer tampi kan auh hna, kan kulh hna, a phawh bak in kan phawh hna, music he kan phawh hna, kan phawh hna i tui hnai ngai khin hla kan sa ko nain a dih cun a dih ve zeihmanh piang lo. Hi thlennak taktak chunglei thlennak um lo. Mah kha zei dah si ti cun minung nih revival kan duh tuk tikah kan vun sermi kha si. Cun a cheu cu khi kelkang kong kan hal kha vawlei te hna va ei le innleng va ih le hnuk te hna i dinh le khi pawl khi minung serchommi si loin khuachia revival bak si. Khuachia bak nih Khrihfabu hlennak i a hmanmi si. Mah cun khuachia na tluntermi revival zong um, thlarau na tluntermi revival zong um, minung nih kan serchommi revival zong um. Cucaah cun voi tampi cu kum thong kan hnulei revival tlun lio ah khan music zong a um lo. Khi music zong ser a si lo. Khi singer ṭhaṭha zong kha singer ṭhaṭha zong khan ai thok lo. A hnu tu ahcun singer ṭhaṭha cu an va um sawk nain atu bantuk khan music zong a ṭhami khi um hlei lo, ti sawsawh khin yuyu te khan a kal ko. Atu tu ah hin revival tlung seh ti kan duhnak ah music ṭha tein kan tuah, singer ṭha tein kan tuahmi hi a tampi cu minung nih kan sermi revival tu hi voi tampi kan tonmi hi ai tel ve ti kha chim ka duhmi si. Revival tlun dingah Pathian nih thlacam dingin thinlung ah rian a ṭuan hmasa i Pathian thla kan cam si kaw. I khati rian a ṭuan ko zongah khan cam loin al khawh si maw? Si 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 maka kha maka kha um ngai ngai al khawh hrimhrim a si. Cun Pathian nih mi thinlung chung rian a ṭuan tik zongah hin vukvek vukvek tiah a bia lo khan rian a ṭuan ṭhan lo i tin tan te ya le kan ti lai cu tan te ya le Pathian nih revival kan nun ah revival tlun sernak ding thinlung a chiahnak zong cu a tam deuh cu a bia ka theihnak in le mizei pakhat nu pakhat pa tette khannak in le Pathian bia a chim ka theihnak khan ka nun ah khan kha sernak a ra khom tante ya khi a le peng i tante ya le peng mi si i ka thinlung chungah thla cam thla na cam a si siah cun hi thlacam a herh ko timi thinlung thlarau nih a ka pek zongah al khawh a si ti hi chim ka duhmi si. Sinain keimah nih ka al ruangah khan revival ka piat lo. Zeitu dai thlang cun keimah tu kha hmang lo khan nangmah tu kha hman hnga. Pathian nih au hi ai tluk te khan a hman khawh dihmi ka si. Na huam lo si ahcun mawngphiu um, mawngphiu um lo cun mawng me um i Pathian nih hman awk minung hi tam tuk a kan ngeih. Kum 2004 Hakha ṭhanghnak a tlun lio ah khan. pastor ah tel ve mi pastor pakhat pa nih a ka timi cu mah lio ah khan zan tampi kan i pum i thlarau nih thil pakhat a ka hmuhsak mi tuah ding ah kan fial mi um i ka hawile pastor le evangelist pawl ka chimh hna tikah zei an ka rel piak lo i an kan tuahpi lo caah pum a dong i revival a thi tiah a ti i cucu Pathian nih donghternak hnga ding ca i a rak hmanmi ma si hnga maw asilole minung nawl ngaih lo ruang i dongh dah si A si a thawng nawn nih vun chim ve lai. Minung hi a tuh le sit lakah a tlong leng mi kan si tikah thlarau aw a si ko i ka almi thil tampi um bantuk khan thlarau aw a si lomi zong kha thlarau aw ka puhmi kha ai tluk te khan a sit ka almi le a tu a si rua ka timi kha cawhnuk in a rami a si caah khapa kherkher a chimmi aw kha thlarau aw si le amah ti so a si kha cu keimah nih cun leh awk ka vun thiam lo. Makha revival kha mu ve ah khi a linh tak piat dup tiah dai lo. Duhsah tein a han. A han i tlang cungah thla cam ah kal a si ma cun duhsah tein a han. I Bakha revival kha Pathian ka thangṭhat tukmi cu ngol zongah khan ningcang tein ai ngol. Ahohmanh mualpho ning zak um lo te khin ai ngol ko. Amah te khan ai din ko. Committee meeting thu zau in kan i din cang lai ti zong khi si lo. Amah te khan ai din ko. Cucaah cun mah kha Pathian program a si. Aho ruang zong ah si lo cun cuti pa zong cu mati a ti a ti timi zong cu a si zong cu va so ko ai Pathian rianṭuan cu kan thei lo i mah ka ti tuah a hau ti lo tiah Pathian nih a hei ti ruangah a kan tuahter ti lo zong cu a si kho mi si cu. Sinan keimah ka hmuh ning ahcun duhsah tein a han i a dong te khin ka hmuh mi si. Hlanlio phungchimtu tahchunhnak ah Billy Graham te hna, Jimmy Swaggart te hna pawl kha an video le cu an hei zoh tawn i kum thong khat le zakua le sawmriat hong hrang i an cawlcanghnak ah khan stadium khat lak in mi nih an ngaih i an chimmi sermon cu simple te si ko. Nain an vun chim dih in altar call an vun tuah i an vun auh hna tikah tampi an chuak. A za a za in a thongthong in an chuak i khakha kan hmuh hna i khakha anmah chan lio minung kha an rak fim deuh lo caah thil hi foi tein an rak i zumh caah maw si hnga maw asilole thlarau nih khuaruahhar in rian ṭuan hrimhrim mi na si. Nihin chan ah hin chim rih hna sehlaw kha thil kha a cang lo kho men. Kha si tikah i a ngaitu lei minung hi tah kan biapi ve maw? Keimah ka hmuh ning, thawng hmuh ning a vun chim ve lai i minung lei thlarau kong le khamhnak kong ah hin men sai hi cu kei cu ai din bak in ka chiah. Peng God sai lawnglawng he biapi ah ka chiah i Pathian bak si ko ti hi kei nih ka hmuh ning si. Cuti ka ti tikah pumh ding ṭuanvo zong ka ngei lo, kai pum lai lo ti khi si loin a ka pumhtertu hi amah a si ti khi ka chim duhmi cu si. Crusade ka va kaimi zong khi keimah nih ka ṭuanvo ka va tuah tiah ka ti lo. Crusade ka va kaimi zong khi Pathian bak nih a ka kaiter tiah ka ruah. Cun Pathian bia ka ngaih i ka fianmi zong khi keimah thluak si loin Pathian a ka fiantermi si ti ka ruah tu khi si. Pathian program le minung ṭuanvo ngeihnak kha ai kalh in nan ngai theng lai tiah ka ruat lo. Jimmy Swaggart le Billy Graham te hna na vun chim tikah atu tiang an sermon cu um taktak i vawleicung i sermon ka theihmi hi bia chim thiam ti ka hmuhmi lak ah Jimmy Swaggart te hna hi cu a thiam bik khi an rak thiam hrimhrim khi gifted person bak kan rak si. A phungchim kha na ngei ko ka ta a thiam khawh ning hi bia a phaw a that ning a um tu zoh ah hin rak celh awk kha rak si lo i cu thlarau laksawng zong cu ho nih dah pek cun thlarau nih pek ṭhiamṭhiam mi si. Cun amah zong cu ho nih dah thomh ti cun thlarau nih a thomh mi si. Cun mipi a pumh piaktu zong kha thlarau ṭhiamṭhiam si. Sermon Jimmy Swaggart Billy Graham nih vun chim i auto a tuah i mi a phoktu a autu zong cu amah thlarau si ti kha ka chim duhmi cu si. Cucaah cun asiah cun atu chan ah ta kan um ti ne lo na ti a si siah cun aw atu chan ah cun hmailei ah a rauh hlan ah zei bantuk minung Pathian nih a chuahter lai kha kan hngal lo. Cun vawlei cungah America zong ah cun minthang bik ah cun Pentecostal lei ah Jimmy Swaggart si. Cun evangelical lei ah Billy Graham si minthang bik veve an si maka kha. Phungchim thiam bak ah minthang bik veve an si. Amah belte Jimmy Swaggart tu kha a lakar ah khan mualphonak nganpi kha vun ton bia tu kha si i ka hei chim duhmi cu America ram pumpi khi tluk i ram ngan a thiam bik Pathian nih hman bik bik lak ai telmi pahnih vun ṭawh a si tikah kha bantuk zong kha Pathian nih Laimi lak zongah a kan pek caan kha um ve te ko hnga. Thaizing kiptu hmai kum khum voi ah Pathian nih zei khua dah khan lai ti kan hngalh lo caah a si bia tu si. America zong ah cun atu ling ah cun Billy Graham bantuk cun ngei ve hlei ti lo cu Jimmy Swaggart bantuk khan ngei ve hlei ti lo ti bantuk khan thil um i Pathian program Pathian cawlcangh ning cu tilet bantukin a kalmi si caah ai vun i dinh caan ti ai thlen lio caan te zong kan si zong he si kho men ti kha vun chim ka duhmi si. Kha lio caan i America ram England ram hrawnghrang kha liberal theologian pawl an lar ngai i vawlei ah cauk ṭhaṭha an von ṭial i minung tampi nih Pathian Bible le Pathian an lunghrinh lio chawng zong kha a vong si pah lai ka ruah i kei zong mi revival hi Pathian lei kap i a si ti cu zakhat a zakhat cu kan pom ve sinain minung lei zong hi hi kan tlak chiat caan le revival kan herh caan ah khan kha bantuk thil kha a um ve lai ti ka ruah. Atu zong keimah Lairam ka hmuh ning hi mu ka hei hmuh ning cu kanmah pawl kan vong thih duh kan thih dih hnu mah cun nanmah te hna pawl nan vong tar hrawnghrang atu i hi kan fale thawng ca chimtu kan nau le phung chimtu pawl kan van cawlcangh kho ti lo hin cun zei dah influence van kan tuah te lai ti ahcun sual phunphun influence van tuah te lai. Maw tikah cun a ho pa ho nu kha dik a hman ṭhan lai i revival a um ṭhan te lai. Zeicahtiah cun sualnak chung i fakpi a um caan le Pathian zumh lonak i fakpi pil caan ah khan minung lei i tlakchiat caan ah khan Bawipa nih a kan dawt tuk. Revival cu dawt tuk nak in a rami si cu. Pathian nih a kan dawt tuk caah a tuahmi si cu mu. Ma caah cun America zong hi atu ning te an sual peng ko ma ti peng te ko Jesuh a rat rih lo si ahcun revival nganpi um ṭhan te lai. Veikhat khat cu um ṭhan te lai ti khi kei cu ka hmuh ning si ko cu. Ma caan cun revival timi cu duh tik caan paoh umter khawh si lo. Cun minung hi minung nih ser khawhmi zong kan minung kan sermi cu pumh chung kha cu ka pumh dih in a dih. Sinain Pathian a rami revival cu chan a daih, thil tampi a ser. Nun a thlen. Kum thong hnih le kum li revival nih kan nih Khrihfabu hna cu a kan hrin bak cu. Maka Khrihfabu bak a hrin, Bible a hrin, cun hla tam tuk a hrin, singkar tam tuk a hrin, thawngṭha chimtu evangelist tam tuk a hrin. Khakha cu sullam a ngei tuk cang cu. Cucaah cun a dang revival cu zei huaha hring ṭung loin a nuam tuk hei ti khan a va dihmi ka si tawn i. Cu hmailei caan zongah ram hi mithiam hi an um zungzal lai lo, phungchim kho an um zungzal lai lo i Moody um chungah khan le Jimmy Swaggart te hna Billy Graham te hna an ṭhawn chungah khan zei um theng ve ti lo cu mati khan a va kal chuah a va kal thluahmah ko cu ti khan kan um te ko lai ti kha kei zong ka ruah ve kei zong ka hmuh ko cu. Cun revival crusade umnak ah hin tahchunhnak ah Billy Graham cun choir ngan pipi na ngeih hna cu mu. Choir ngan pipi khi hlasatu hna khi choir pin an um hna i Just as I am ti khi sak tawn khi si khi Billy Graham crusade ah cun an hngalh ko lai. Ka bantuk hin crusade le ve i revival um khawhnak hnga ding caah hin choir le singer hna hi a biapi ve mu. Khi bantuk sersiamnak nih khin revival a umter cu a si lai tiah ka zum lo. Sinain a bawmtu zong cu si cu a si kho ve men i revival taktak a umnak ding ahhin cun khuaiza sak thiammi, singkar tampi ummi, music ṭhat ruangah revival a um ti hi cu kei cu ka pommi le ka zumhmi a si lo. Revival cu revival a um ding si ahcun a bia chimtu thih ngamhmi, ralṭhami, ram a dawmi, cun nunnak dihlak in thawngṭha chimtu a um. Cu hnu ah cun khanih khan thil a pumh. Thil a pumh i thil a ser i khanih khan a kalpi ko ti khan kei cu ka ruah ko cu. Cucaah cun kha bantuk kha a va herh lo ka tinak cu si lo. Sinain a bawmtu cu a si caan cu um ve lai nain khakha a hramthok cu si hrimhrim lo ti kha kei cu ka hmuhnak si. America te hna i choir an ngeihmi khi cu Khrihfabu nganpi an si hnu i an va ngeihmi hna pawl khan si. Khakha cu tahchunhnak ah kanmah Khrihfabu in crusade kan tuah a si siah cun choir ṭhami kan ngeih si cun va sak kha a ṭha tuk a poi hrimhrim lo. Bia le hla ti si i hla zong cu Pathian biachim ṭhiamṭhiam si. Hla nih mi nun tampi a ei hrimhrim. Sihmanhsehlaw a biapi bik cu a bia thlarau rianṭuannak a bia kha si awk si. Music le hla cu Pathian biaphuannak ah ai tel pengmi a si bia tu kha si. Hla hla in revival kan thawk awk cu si lo, a bia in kan thawk awk si. Sinain cu lak zong ah cun hlasa thiammi le music ṭhami um zong cu a biapi ngaingaimi a si ve ko. Nain a biapi bik lei khel kha si loin santlaimi an si ve ko ti kha van chim ka duh ve mi si. Pumpak nun i revival tlunnak ah tah hla hi biapi ve maw? Pathian nih revive tuahnak ding caah hmanmi lakah ai tel maw? Pumpak caah cun hla zong hi a um kho. Pumpak revival ca cu zawtnak te zong hi a si kho pah ko cu. Zawt ruang hna zong revival um kho ko. Sungh zatlaknak zong hi revival a si kho ko cu. Pumpak ca han cun Pathian nih kan i ṭhanghnak ding caah hin thil phun phun a hman khawh i hla te hna hi mah lawng te um hin lungleng cikcek in mitthli tla cikcek in hla hi sak khawh rak si cu. Mah caah cun hla hi revival ca pumpak revival ca te hna cun sullam rak ngei ngaimi khi an rak si. E sinain khapa ah khan kan hla zong nih khan zeidah van hrin ti ahcun a bia peng kha van kan theihter. Hla pakhat vancung khua ummi kan Pathian nih Bible nih a kan dawtnak kha chim. Cu cauk a biaṭha tampi ka hmuh. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si timi hla sak in kei ka mitthli ah a rak tla kho cu. A sung bik keimah hmanh kha a ka dawt ca ti ko cu hla phuah thiam pa nih. Oh, ka ti ka mitthli tla bak ko ma khan. Keimah hmanh kha a ka dawt caah mu timi ka sak bak ah khan ka mitthli tla ka sa kho ti lo ma kha ka or a ka phih. E cucaah cun khakha nun ah hin a um kho ngaimi si. Na kan halmi hi a ṭha taktakmi si, a um kho ngaimi si. Cun cheukhat phungchimtu nih an chim tawnmi pulpit cung voi tampi an chim nan thei bal ko lai i sound system a ṭhat lo le music ṭhat lo ahcun David nih music ṭha tein a tum tikah Saul chungin thlarau thur an chuak. Music ṭha tein tum lo le sound system ṭhat lo ahcun thlarau tu a thurmi tu kha auh ṭhannak le rulhpinak si tiah an kan ti tawn i kan music a ṭhat lo le ve hna hin tah Pathian nih cawlcangh a duh komi kha cawlcangh loin a umter kho maw? Sarual uk nih hla sang tuk lak cu khuachia lut ti a niam tuk zongah khuachia lut ti bang hla hi sak khawh si lo mi sang tuk i lak sak khawh si lo mi music he ai kalh lo mi cu a hla kha sak kho si ti lo bia zong kha ai ruat kho ti lo i mati khan um kha a um kho i kha kha minung lei ah um kho ngai mi sihmanhsehlaw revival taktak i a tlun cang lai ahcun khan nih khan a dawn theng lo i voikhat voihnih cu a van rawhral caan kha um hmanh selaw hla in ai thokmi a si lo, music in ai thokmi a si lomi, thlarau le bia in ai thokmi a si ahcun kha thil hna nih khan fak piin a dawn theng lai lo i voikhat voihnih cu a laklawh caan cu um hmanh sela a ṭhami te kha Bawipa nih a umter ṭhiamṭhiam ko lai ti kha kei ka hmuh ning a si. Kan i chuahmi cu hlasang lak i hlasang tuk lak i khuachia luh hlaniam tuk lak i khuachia luh cu kan i chuah zawng tuk si ca khan ka vun nih tak bia ka si. A hei ti duhmi cu vei khi si lai a chim duhmi cu hla niam tuk tikah kan sa kho lo i mipi kha nih hna zong va nih khawh. A san tuk tikah hla-hruaitu pakhat pahnih lawng nih va sak i a dang vialte lungnuam lo i va um kha khuachia lu a hei ti bia khi a va si ko lai i khati kan um khi thlarau minung kan si lo ca tu ah khan a si i khani khan zeihmanh a sual ta lawng pakhat hmanh um lo. Music ṭhat lo i speaker kan ai puan zong khi zei si te cun speaker hrim kha thlarau minung kan si lo ca si. I music te hna hi music a hmangmi Khrihfabu zong an um i music a hmang lomi Khrihfabu zong an um ti hna zong khi hngalh chih khi hau. Music a hmangmi Khrihfabu caah cun music kha a biapi taktak an lam hruaitu bak an ser. Nan vawlei cung an music a hmang lomi Khrihfabu an tampi. Music hi lungwan hmang lo. keyboard te lawnglawng kha si lo seh piano ti bantuk kha anmah nih duhsah ti khan a kal ko i khi anmah aw bak kha tan sung tu khan an tlaih i hla an va sa i music le music zik zong kha an ngei lo ti tluk awk khan a ummi zong Khrihfabu tampi an um ko. Cucaah cun revival ṭhanghnak ah music song system a ṭhat lo ahcun vai Satan na lut hei ti bantuk hna khi cu khi a niam tukmi teaching cun kha bantuk a timi pawl kha kanmah lila tu kha vei kan thlarau minung lo ca le Bible kan theih ning a puanh tuk ca si. Khuatelei le bang ahcun phung kan vun chim i a view a tam ning cu khuaruahhar si. Sound system a vung rawk, mei hna dup a vung mit. Mah khan kei ka ti tawnmi hna cu maka mei a mi kha maw khuachia ruat lai ci khuate nan si caah si. Sound system view a ti te hna khuachia si lo. Nan sound system hi a ṭha lo phun nan si caah si. A poi hrimhrim lo tiah ka ti hna. Mah nih khan zeihmanh thil a hrawk bal lo. Ei cu cun meimi fate khuachia an vun ti khin khuachia ke dawh ai lawm tuk cu. Meimi fate khuachia nih sunparnak a co ka ti ka duh hrimhrim lo. Meimi le cang ding khuachia si lo ka ti. Sound system a rawh fate khuachia si lo. Nan sound system a ṭhat lo caah si khualei kan si caah si tiah ka ti. Mah ka khan pungman te khan a hngah zong kan vun hngak ko a si lo si le tang zong ah ka ṭum an pawng tein ka dir phung ka chim ko. Kha bantuk boruak nih khan kei cu zeihmanh hna a ka hnawh lo. A chia lei paoh cu khuachia puh ding si ko lo ma? A chia lei paoh cu Satan puh ding si ko lo ma? A chia paoh zei paoh nan duh lomi paoh khuachia nan puhmi hi dawkaw khuachia min hi tam tuk kan chim tikah sunparnak a co tuk cu. Ai miat tuk ka duh lo. Kha pakua mutling deng i a donghnak bik ah Hakha Hakha si ca Hakha ti ko si law Hakha i revival a tlun ṭhan khawh nak hnga ding ca tu kum thong hnih kum li ah a tlung i tu cu kum rau cang kum 16 rau cang te kum 16 rau cang i kha bantuk revival kha kan hmu ṭhan ti lo kha a tlun ṭhan khawh nak hnga ding caah kan Khrihfabu cio zongah siseh Pathian program cu maw kan hngah ko lai zeidah tuah awk maw zeitindah kan um lai ti kha a donghnak bik ah pakhat cio nan nun chim lai kan donghter cang lai. Tuan tein revival a tlung rih lai lo. Zeicahtiah cun phungchimtu tampi kan um rih. Cun Pathian bia ngaih awk tampi a um rih. Minung tampi tu ah hin thlacamtu kan ngei rih. Cacun Bawipa ah Halkha khualipi hi Pathian he ai pehtlaimi tampi kan um ko rih. Revival um a herh a si ahcun sualnak a tam ngaingai a hau te hnga. Mi nih Pathian fakpiin an kaltak caan um te lai. Nikhat khat cu kan biakinn hna zong hi barawh zat kan i pumh caan a um kho ko. Cun biakinn mi an panh ti lo tik caan te hna a phak tikah khin biakinn a buar tikah khin a tlung te lai. Atu cu mati khan a tlung theng lai lo i cucaah cun zeitin cu mi nih Pathian bia an duh lio pi si. Cun tlun zong hi a herh tuknak a um theng lo. Zeicahtiah cun Khrihfabu kip ah Pathian bia hi tampi nih theih a si ko tiah keimah nih cun ka hmuh. Cucaah cun a tlung rih lai lo tiah ka ruah ko. Kan ṭhang ngai rih ko rih. Kan ṭhang ngai rih ko tinah. Si kan ṭha pa rih ko tiah ka hmuh ko. Sual le vei cu a um pah ve ko nain a tlangpi cun Pathian hi misual zong nih hin Pathian hi an ṭih ko rih. Zu an rit mah zong nih hin an ṭih pah ko rih. Caah cun ralṭha taktak hi ka hin ramdang bantukin sual a tuahmi taktak atu hi Lairam ah hin kan um lem rih lo. Cucaah cun nu le nu sualnak pa le pa sualnak kan va timi a um pahmi zong hi khi a be bang te khi si. Cutluk i voi ah anmah dan taktak khin a pi ka hua mi kha si. Pathian nih mi zapi kha ca kan tat rih lai lo. Si o tlangpi khan cun si rih lai lo ti kha keimah nih cun ka hei hmuh ko. E, revival kan ti tikah kan hnulei a revival kan ti a caan in kan tah a si siah cun kum khat chung dengmang hei ti ko kum khat chung dengmang kan i pum kum khat chung dengmang i pum lawnglawng kha revival si loin caan tawi te chung zong revival cu revival nithum revival zong um ko zarkhat revival zong um ko mi nun ai hrim lai ṭhang paoh kha revival ti a si ko caah revival hi kei cu zeitik paoh ah khan Pathian nih khi design phunphun khan a tlunter khawh ko tiah a tlunter ko hnga tiah ka ruah. Hi cucaah cun atu a ra laimi kan hmailei kum caan tawi te chung i revival a tlun ṭhan khawh nakhnga ding caah minung nih ṭuanvo Bawipa na kan khinh mi zei um maw zeiti kan ti ah dah revival a tlun hnga ti a si caah Hakha ummi Hakha huap in ka chim si ahcun Hakha ummi pastor vialte hi lungkhat tein thlacam ṭinak caan zeimawzat hi sau nawnpi hei ngei kho u selaw thla biatak te kan cam a si siah cun cu thlacamnak cun crusade hi ṭha tein hmunkhat te ah tuah u selaw Hakha khua chungah hin ṭhanghnak zeimawzat a tlung hrimhrim ko hnga ti khi keimah nih cun ka ruah ning a si. I kan hnulei 2004 rak tlun lio zongah khan bu kip pastor meeting rak tuah a si. Reverend That Ṭio te nah meeting rak tuah a si. Bu kip pastor vialte bu kip pastor ka ti ko lai minung tam ngai kan rak chuak i mah cun meeting kan tuah i cu meeting tuah bu kip hruainak in HBC ah rak tuah in maka khan Laitlang ah a hung karhmi kha si. I mah cun speaker zong ah me hi a hmasa thip i sawmmi zong ah Sia Thawng zong hi ai telmi kha si. I Sia Thawng le Sia Rual Uk le Tluangzu group pathum ah Sia Ceu Khar mah vial hi revival ai thok kai mei kau hmasa bik tu speaker an rak si. I meeting hram thok tein kei zong telnak caan ṭha ka rak ngei ve. I cu meeting kan rak tuahmi cu zapi huap bu kip bak kha meeting kan rak tuah. Mino thlarau tlau tlaihnak ca Hakha khuapi huap bak in tuah tuah usih ti meeting khuakhannak in revival a thomi si. Kha bantuk khan atu zong ah hin Hakha khua chungah khi Khrihfabu vialte pastor hi pum in thlacam ṭinak caan zeimawzat kha biatak tein ngei usih. Cun uthawng hmuh dan ahcun kan mino hi an ṭha rih ko tiah a ti i khattelei cun uthawng chimmi kha hmaan ko. Kan ṭhatnak area tampi a si nain mino tampi kan hmuh lo ah khin kan nih pastor cu mino nehnang cu kan va dawi lo cu teh mino cu kan si fom lo cu zei in tuah kan hngal lo ve. A thei deuhmi le bang nih cun Hakha hi nu he pa he an sual kan sual ngai ngai ko. Mah cun Hakha khuachung caah hin ṭhanghnak fakpi a tlun khawh nakhnga ding caah pastor vialte evangelist vialte hmunkhat te ah na doctrine ka doctrine ti si loin soul winning purpose bak kha khi thlarau tlau tlaihnak shudong bak hin crusade hi tuah siseh law Pathian nih ṭhanghnak a kan pek hrimhrim le amah belte nizan ta bantuk ani cu zat theng kha cu a si zong kha a hau lo i zeimawzat cu Pathian a kan hrim hrimhrim lai ti kha kei cu ka thinlung ah ummi si. Cucaah cun ṭhanghnak hi kum fate kan hau ko. Kan hau lengmang. Pumpak nun in kan chim hoi na si cun revival hi nifate dawh kan hauh cu. Hi keimah piangthar pa hi nifate revival ka hau. Zan ka tlam nikhat ka tlamtlin ahcun hi thaizing a dai thlangmi minung dawh ka si cu. Nifate ka revival ka hau. Cucaah cun kan ha khua chung zong hi revival kan hau peng. Pu Thawng nih chimmi tu cu revival nganpi a miphun huappi kha cu a hlapi zongah a va si ko le a hmaan ko nain amah le awm tawk te ṭhanghnak hi a fawinak in khuate cu van chim lo hika ka khuachung te ṭhanghnak hoi hna hi cu khi kan hau peng kan hau peng i kan kalpi tik tu a bia pakhat ning cang tein kalpi u selaw hi healing hei ti si loin mah cun a tui hnai kha si lo khan thlacam bak la bia bak khan kal u selaw Hakha khua chung ah hin zeimawzat cu Pathian nih a kan hrimh in thlarau tlau zeimawzat hi Pathian nih a tlaih hrim le phung kan chim fate a bia kan chim fate hi a lawng a kir bal lo cu a kir bal bak lo zeitik hmanh ah Pathian bia kan chim hi a lawng a kir lo i Hakha khuachung revival tlun khawhnak hnga ding caah ṭuanvo ngeitu Khrihfabu pastor vialte hi hmunkhat tein thlacam ṭi kho khi na va um selaw camping crusade tuah khawhnak khi va um selaw Pathian nih a hlehcia cio i ṭuanvo a pekmi speaker tete kha hei sawm hna selaw chim hna selaw san a tlai hrimhrim le amah belte nizan zat i a kum voi le voi lo tu kha cu ho nih dah kan chim khawh Pathian kut cu pei si fam cu ti kha kei cu ka thinlung ah um cun pakhat te vun chim ka duhmi cu vei Laimi hi national kanmah Chin National Prayer Day kan nei lo. Laimi phun i prayer thlacam ni kan nei lo me hi Keimah duhnak le bang ahcun Chin Myota nih khi Chin Myota nih zingka hlan i kan rak tuah bantuk khan Chin Myota nih poah ah hin deilei pali hin pastor vialte nih bu kip ah hin thawng rak kan thanh law Chin Myota nih hi bawlung kawrong bak ah hin a za a thong bak in kan miphun ni kan ti bantukin thlacamnak hin caan saupi hmang tau selaw thlacamnak kan hman dih hnu ah khin cozah nih khin hei hmang ve te hna selaw ti cu ka saduhthah ngai ngai ma cu cu Chimyota nih a si lo sile nikhat khat kha Chin Chin National Prayer Day timi Lai miphun nih thlacam ni hi ngei ve u selaw kan zate hi bawlung krong ah chi tat tuah u selaw ma cun thla cam bak ve u selaw Pathian bia kha tawi tetin kannih bu pastor an tin ve lo ti an ruah sual lai si siah cun hei maw panga ruk deuh zong khan phungchim Pathian nih hman deuhmi te kha tawi tetin phungchimnak khi um selaw chun i tlak bak kha ma khan khoika dik rong ah maw thlacamnak design kha vun suai selaw miphun ca hin thla cam selaw ti hi ka thinlung ah cun a um taktak mi si. Oh, mah te kha na van chimmi te kha a biapi taktak. Revival um khawhnak hnga ding caah cun mi vialte nih kan lung kan i ṭhumh i kan hal khuapi nih lungkhat te van ṭanṭi i thawngṭha bia kha van tlanhṭi kha herh cang. Makhat i a si khawh ding kha a hla ngai tiah ka tinak cu si. Zei ruangah tiah cun pawngkam he hei zo ko law aho he cun dah ma ti cu an va ruah hnga hei ti hei tuak ko law fawi lo. Ma ti caah cun kha lio hi meeting a rak tuahtu kha piangthar an rak si lo cu a rak thawktu kha hi atu piangthar bu kan timi mu hi an rak si lo cu khi thil dang deuh rak si cu HBA dawk rak si cu ma ca cun amah HBA pi nih hin maw Chin Baptist Convention Falam pi nih khin maw asilole CACC pi nih hin maw kha kan miphun caah tan a hau tiah program ngeih khawh ding dirhmun kha nikhat khat cu a phan te ko lai. Kha a phanh tikah cun na chimmi kha tling te lai. Cunan mah kha phanh kha atu lio hi cu kan chung le hi pistol fate um cio. Kha pistol um lio kha si ko. Anga har rih lai ka tinak kha si.